Eesti edukaima pallimängualan rõõme ja muresid lahkab võrkpallisaade Kuldne Game, kus iga punkt loeb. Tere head kuulajad, on 14. detsember ehk aasta lõpp ongi kätte jõudmas. Jõulukaunistused on enamikes kodudes kenasti juba säramas ja ka Rinaldol on hea meel öelda, et kodutänava stuudiot kaunistab täna Kuldse Game'i saategijatest Taavi Nõmmistu isiklikult. Tere Taavi! Tere Karl! Kus sa meie toreda sõbra Mihkel Uibolehe täna siis jätnud oled sedasi? Lund lükkama. Lund lükkama. See on mitteametlik vastus. Võta kuidas tahad. Ja täna meil Mihklit ei ole. See on harukordne juhus, sest Mihkel ikkagi järjepidevust ja tahet, ütleme seda võrkpalli asja arutada, näitab ka see, et kui minul mälu võib ette ägada varem, ei olegi puudunud saates sedasi, et see enne ei olnud teada. Täna viimasel hetkel tuli tal ikkagi natukene ka oma elutegevusi vahele ja seetõttu siin 9 hommikul, mille me seda saadet lindistama hakkame. Ei ole Mihklit seekord kaasas, aga... Täna on meil rõõm öelda tere ka saate külalisele, kuigi Eesti võrkpalli karikafinaalid ootavad 2023. Aasta lõpus veel ees ja sellest tuleb tänases saates mõistagi samuti juttu, on Kuldse Game'i fookus seekord Eesti võrkpalliliidu tegemistel. Tänavu kevadel võttis nimelt siis 7 aastat alaliidu peasekretäri rollis olnud Helen Veermäelt amet üle Ivar Lilleberg, kes on täna ka kenasti stuudiosse jõudnud. Tere Ivar! Tervist mees! Kas otse Lääne-Virumalt? Muidugi. Ja nii iga hommik? Jaa. Kuidas see sõit on sedasi hommikul Tallinnasse ja õhtul jälle tagasi? Kas on hakanud juba natuke üle viskama? Sa oled kevadest ikkagi ametis peasekretärina või naudid igat hommikult jõhtud? No eks ta väsitav ole, aga samas jälle praegune ilm on mõnus, et lumised teed on päris head. Mis kell tuleb hommikul siis peasekretäril ärgata, et ilusti Tallinnasse jõuda tööle? Oleneb hommikust. Täna ärkasin enne 7. Ilus. Mina ka, kui see lohutab ja ilmselt ka Taavi. Kas plaan on aavokeele kilometraas üle teha, mis tal kunagi Pärnust Tallinnasse läbi sõidetud sai? Need numbrid on kuskil kirjas ka, meides ka läbi käinud. Et praegu ei julge välja öelda, aga see oli päris muljatavaldav. No sinna lähedal, ma arvan, Ivar võib isegi rohkem tulla, sest Aavo päris igapäev ei käinud minu arust Tallinnas. Vahel oli ikkagi mõni trennivaba päev ka. Vahel ka 2 korda päevas. Ja vahel ka 2 korda päevas. No eks ma olen mõelnud, et äkki peaks ikkagi kuidagi Tallinna poole ka vaatama, et iga päev 2 tundi praktiliselt sõidu peale kulutada on. Vahet ei ole palju neid kilometrit tuleb, lihtsalt see on natuke aja raiskamine võibolla. Kuigi, ma olen aru saanud, Ivar, et sa oled ikkagi seda aega ka väga kasulikult saatnud autos mööda, et sa oled ka meie vanemaid saateid kuulanud, kui sa peasekretäriks said ja tahtsid alaga ennast rohkem kursi viia. Ja tegelikult oli jah niimoodi, et enne kui ma tööle asusin, siis kõik hommikud, mis ma sõitsin siis oma eelmisele töökohale, kuulesin ma siis Kuldse Game'i vanu podcaste. Aga jah, nii et Rene Teppani ütleme sellise käekäigu ja isikomadustega oled sa hästi kursis. Jaha, ikka. Selge. Tööalaselt veel Teppaniga kokku ei ole puutunud? Väga ei ole. Siis on vedanud. Sellepärast veel tööl on. Ma küsin päris sellise toreda küsimuse alustuseks, ega Eesti võrkpalli rahvas sinust ju liiga palju veel ei tea, kui sa lühidalt peaksid oma senise töökarjääri kokku võtma, kuidas sa seda kirjeldaksid? Eks ta võibolla keeruline on, et ega ma spordiga ei ole nagu tööalaselt kokku puutunud. Pigem minu valdkond on olnud ehitus, olen õppinud siis TTÜ-s ehitust ja algselt töödanud Tallinnas siis ühes riigiasutuses ja hiljem ka siis oma kodukohas või praeguses kodukohas Haljalas või täpselt isegi Võsul ja mingi aeg olen olnud ka siis Haljala vallavanem. Haljala vallavanem versus võrkpalliliidu peasekretär, on need väga erinevad ametid? Mingis kontekstis on väga erinevad, mingis kontekstis on väga sarnased. Eks siis eelkõige olla võrkpalliliidus tähendab seda, et kõik on ühe asjast väljas vallavanemana või ütleme poliitikas olla on pigem see, et sul on ilmselgelt mingi seltskond vaenlasi või vastaseid, kes tahavad su töö tulemusi nullida.
Kuidas see poliitika või poliitiku elu selles suhtes on, et kas see lõpuks viskas sul ka ülemalt seda täna kõustada mitu korda seda fraasi juba millegi pärast, et kui sa ikkagi teed mingit asja oma arust selle nimel, et saaks vallas elu parem ja siis sa tead, et keegi viskab sulle kaikad kodaras puhtalt sellepärast, et olla sinu vastu, mitte sellepärast, et see mõte ei oleks hea. No ma ei ütle, et see nüüd kuidagi üle viskas, aga eks see on väsitav ilmselgelt ja mõelda nüüd tagasi, mis on tehtud ja et kas ma tahaksin seda kõik uuesti tegema hakata, siis täna ma tunnen rõõmu, et ma olen Võrkpalliliidus peasekretär. Seda on tore kuulda. Räägi, kuidas sinust peasekretäri kandidaat sai üldse Eesti Võrkpalliliidul? See lugu on ka minu arvates vist Eesti meediast veel läbi käimata. Ütleme, kui tava inimene vaatab, siis Hanno Pevkuriga te kandideerisite samas ringkonnas. Just kui võiks mõelda, et juusis oli mõni valimiskampaani kuskil, rääkis oma veel juttu ja Anna ütles, et kuule, aga tule Võrkpalliliitu, sa oled ka võrkpalliga seotud olnud elus. Kas see oli nii või see oli tegelikult hoopis teistmoodi? Ma pean ütlema, et tegelikult see oli täiesti vastupidi. Nii. Selles mõttes, et ma olin tööl, ma ei vaadanud tegelikult kuskil endale uut töökohta, vaid juhuslikult nägin Facebookis, kuna ma jälgin ikkagi võrkpalli erinevaid gruppe, nägin siis antud töökuulutust, jäin mõttesse, kui ma seda nägin ja tõepoolest, kui meil oli siis kampaania, siis ma Hanno käest küsisin, et mis see endast kujutab, sain võibolla sisendit, et mida siis tuleks tegema hakata või mida tehakse sellel positsioonil ja kandideerisin täpselt nii nagu iga üks oleks võinud kandideerida ja olin võibolla siis see, kes tundus, et see töö on piisavalt ahvatlev ja minu jaoks ka samm edasi. Kas sinu enda taust võrkpalliga on see maast ja madalast seotud või sa oled hiilem võrkpalli juurde jõudnud? Ma mõtlesin selle peale enne, kui ma siia saatesse tulin. Ja minu aus vastus on see, et ma arvan, et teises klassis ma käisin kaks trenni, ma olen Rakvarest pärit, ehk siis Mati trennis ma olen kaks päeva käinud, üks sellest oli ujumine. Ja tegelikult see oli ka eesmärk, miks ma sinna trenni läksin, et ma sain oma pinginaabriga koos ujumas käia. Et esimene pallitrenn, mis oli siis kunagi siis Kalevis, kui ma alt söötu pidin tegema vastu seina, siis see ei kõlanud enam üldse või ei olnud üldse kuidagi minu teema ja rohkem ma sinna trenni ei läinud. Ja ehk siis võrkpalli juurde ma tegelikult tulin tagasi siin Tallinnas ülikooli kas järgselt või kuidagi ülikooli ajal, kui minu üks teine klassivend Mattis, temaga koos hakkasime võrkpalli trennis käima või nagu mängima ja peaks ütlema, et see areng oli nagu siis võibolla hilise staadiumis küll märgatav iga trenniga, siis see tundus mulle ahvatlev ja täna ma ainult võrkpalliga olengi tegelenud mingisugune viimased 15 aastat. Aga mis sa nooruses tegid, millist sporti? Ma lasen sul kohvi juhama, ütlema, et Ivar taab kohvi tass, kus on muide põhjusega pandud loomulikult Ivarile seda si võitle Pärnu võitle tass täna et oleks ikkagi karika finaalideks valmis, aga jah, küsimusele vastust ootame ka. No eks ma olen tegelenud erinevate aladega selles kontekstis, et mu isa on kunagine kergejõustiklane olnud, ma olen käinud natuke teinud kergejõustikut, aga põhirõhk on mul tegelikult läinud korvpallile. Ja alles siis ütleme elu sellises küpsema seas olid aru saanud, et tegelikult on võrkpall see õige ala. Ja süda tuksub olenemata isegi sellest töökohast, kus ma olen siis täna ikkagi võrkpallile. Mis positsiooni mängid ja kus? Tempot. Tempot? Nii et ei ole väga hästi läinud seni. Ei ole, jah. ühe Mati trenniga, et see rohkem ei saa. Mati on küll tubli treener, aga jah, ühe trenniga saab tempoks. Kus sa mängid võrkpalli või kus sa mänginud oled? Ma olen Rahva Liigas mänginud, ega ma kuskil kõrgemale tasemele pole jõudnud. Aga minu tiimiks on olnud siis selline klubi nagu või võiskond nagu Eesti võrkpall või Eesti Panga võrkpalli klubi. Ja sinna sa sattusid? Tänu oma sõbrale Mattisele. Selge. Nii et pangandusest seda vastust ei tule otsida hetkel. Ja no otseselt pangandusest, jah. No Mattis on seotud mingil määral pangandusega ka. Üks klubi Eestis, kellel ei ole raamuresid. Rõõmed ka sellised on. Aga siiski on Rahva Liigas nad.
Aga head sõbrad, tänane saade on meil siis üles ehitatud sedasi, et me räägime alaliidu tegemistest, sellest, mis on tehtud, mida hetkel tehakse ja millised on tuleviku suunad. Võtame ka ette loomulikult mõned sellised põletavad päevakaalised teemad, mis on alaliiduga seotud ja saate teises pooles siis räägime ka natuke Eesti võrkpallitest nii välismaal, kui ka koduses võrkpallis, kus siis tõesti juba üle homme laupäeval Pärnus nii naistele kui ka meestele karika finaal on toimumas. Kuldse Game'i viib mängule Skoda Rakvere. Kasuta sooduskoodi Kuldne Game ja küsi Skoda Rakverest autoostu puhul eri hinda. Lisaks saad autoga kaasa 10% soodsama hoolduse ja kogu aastaks tasuta kaskokindlustuse. Ivar, kui me läheme edasi alaliidu teemadega, siis kui sa kevadel ametisse tulid, siis millised olid need esimesed asjad, millega sa alaliidus tegelesid ja millega üldse üks peasekretär alaliidus võrkpalli näitel siis Eestis tegutseb või tegeleb? Eks juba on pool aastat möödas ja väga hästi mäletagi, mis mu esimesed asjad olid, aga eks tõenäoliselt pigem siis ikkagi see, et ma suutlesin kõikide inimeste, kes alaliidus töötavad, sain pildi ette, kes mida teeb, mis mahus ja mõtlesin läbi, mida teisiti teha, mida sarnaselt jätkata, mida paremini teha, mida muuta. Eks need olidki minu peamised nagu esimesed sammud. Ma mäletan, et kui see presidendi tuli, et sinust saab peasekretär, siis mainisid ära kahte asja, professionaalsus ja stabiilsus, kui mul õigesti meeles on. Kui sa nüüd tulid ja esimesed kuud ära tegid alaliidus, kas stabiilsust ja professionaalsust on alaliidus täna palju, on seda puudu, kuidas sa indeksid selle nurgalt? Alati saaks paremini. Kui suur täna alaliidu meeskond on või see, kellega te igapäevaselt tegutsete, see on umbes 10 inimesel ligi? 10 pluss ja 12 peaks olema. Ja millised peasekretäri siis need töö ülesanded hetkel on, mis need peamised asjad on, mida peasekretäri igal juhul peab tegema igaku? Eks üleüldiselt võiks võtta kokku ikkagi, et alaliidu juhtimine ja koordineerimine. Tänaseks minu peamised niuksed tegevused on olnud eelkõige siis riigi või EOK-ga seoses rahastuste, taotluste, kirjutamised, aruandlused, igapäevased finantsteemad ja praegu just on laual tegelikult siis 24 aasta eelarve. Mida 2024 aasta eelarve meile räägib hetkel? Räägib suuri numbreid, mis võibolla ei pruugi väga ilusad olla, vähemalt minule vaadatuna. Me jõuame selle eelarve juurde ka siin kohe, aga enne ma tahtsin veel küsida, et kui palju, mis minu oleks huvitav, ma väetan juba Heleni aegadest, et tema päris palju pidi maksma mingisuguseid arveid kuskil kellegile, et mis oli minu oleks üllatav võibolla, et peasekretär tegeles selliste, ütleme, igapäevaste asjadega ka, mis mina arvasin, et on kuskil kellegi paperimajandus, on kellegi teise teha. Kas sinu puhul on see samamoodi jätkunud, on see väikse alaliidu puhul aru saadav, et asjad nii peaksidki käima või kuidas sa näed seda? No tegelikult peasekretär on ju tavaline tegevjuht ühes ettevõttes ja ma arvan, et ülekannete tegemised ei ole kindlasti nagu välistatud sellisel ametikohal, et ka mina teen neid ja rahavoogude mõttes kindlasti on see nagu mõistlik, et mina neid näen ja tean, millal ülekandit teha. Mul praegu nagu kirjelduse järgi tundub, et hästi palju sellist igapäeva tööd lähebki sellist olme probleemide lahendamiseks ja bürokraatiaks kindlasti, sellist paperimajandust on palju. Aga kas sa näed, et sellest töös nagu jääb aega ka natuke tulevikku vaadata ja planeerida ja muutusi teha ja süsteeme parandada? Et, või ongi see töömaht selline, et hea kui jõuab seda federatsiooni töös hoida, mitte nii-öelda väga palju parandada. Et, ma näen, jah, me jõudsime juba öelda, et vist umbes 12 inimest on tööl, ma arvan, et enamus ei ole nendest nii-öelda täiskohaga, et osad vist ei ole. Enam. Või jah, pooleks äkki. Ei, ikka vähem on, kes okay. On et, ja on jah, viimastel aastatel mingid uued nii-öelda inimesed juurde tulnud, et Kert Toobali positsioon vist on nii-öelda uus alaliidus. See aasta siis Avogel on jälle lisandunud, on ju, ja mitte väga ammu tuli meil siis see rannavõrkpalli projekti juht, et tegelikult on uusi inimesi juba kas enne sind või sinuga koos juba tulnud ka, et ehk siis jah, kas on sellist
aega nii-öelda, et tuleviku ka vaadata või on seda paperi määrimist igapäevaselt nii palju? Ja ei, tuleviku tulebki vaadata selles kontekstis, et kõik igasugused bürokraatiaga seotud tegevused on ka ju täna suunatud just sellele, et neid edaspidi lihtsamaks saada, et ei peakski igapäevaselt tegelema siis niukse võibolla 21. Sajandil mõtetud tegevustega või ajaraiskamisega, et pigem suunatagi tegevus põhitegevusele ja tulevikule. Kuidas salaliidu hetkeseisu siis näed? No meie oleme siin saates olnud, ütleme, ma ei tea, kas viimasel aastal või paaril aastal ikkagi pigem nagu mingites kohtades päris kriitilised. Et me näeme, et see alaliit ei ole võibolla toiminud nii hästi kui kõrvalt vaadates, alati kõrvalt ongi lihtsam vaadata, võiks toimida. Millise hinnangu sina sellel alaliidule annad, mille sa siis üle võtsid ja kus seisust ta täna on? No ma enne kui ma asusin tööle, ei teanud ma konkreetselt niimoodi alaliidust ju, et kas ta on heas seisus või halvas seisus. Et sellist hinnangut ma kuidagi ei omanud. Täna üle poole aasta tööl olnuna nähes kõike, ütleme siis seda, mis seal tehakse. Siis kindlasti inimesed nagu tegutsevad, mingis osas nagu sa isegi ütlesid ja nagu ka ma oma siis esimeses intervjuus ütlesin, et saaks nagu professionaalsemalt teha, saaks asju tegelikult teha kuidagi või mingisuguseid toiminguid saaks teha oluliselt automaatsemalt või isegi ka tänapäeval siis ikkagi arvutite abiga, mida ei peaks nagu alaliit nii nagu lihtsalt tuimalt tegema. See kindlasti vajab nagu muutust ja seda ei saa teha niimoodi, et homme on see tehtud, vaid see on, ma arvan, et võibolla pikem protsess. Ja nagu ma ütlesin, alati saaks paremini, samas ma hindan ka seda, et ega alaliit ei ole nagu niisama ka passinud. Et ma arvan, et kindlasti on nagu olnud tegevusi, kui võtta juba 2 EM-i, mida on Eestis tehtud, siis ma arvan, et see on alaliidul olnud ikkagi ka suur töö ja täna võiks ju ikkagi öelda, et need on ju hästi tehtud. Mina olen isiklikult olnud siin mõnel viimasel aastal ettevõtlusega rohkem seotud ja seetõttu ka puutunud kokku teiste ettevõtjatega. Ja mulle tundub vahel, et kui ma olen kogu varasema elu olnud just kui selle spordi mullis elanud ja selline tunnetus on puudunud, siis praegu mul ikkagi üha rohkem tundub, et spordi valdkond aga päris raske saada häid inimesi tööle. Milline see täna sinu jälle kogemuse põhjal, kui sul juba seda kogemust on, kui kerge on üldse saada võrkpalliliitu kuidagi tööle, kas on selline koht, kui inimesed tahavad tulla ja milline see, ma ei tea, kas see on avalik info, aga millised need keskmised palgad on, millega täna Eesti võrkpalliliitu inimesi tööle kutsutakse, kas umbes Eesti keskmine on see, mida alaliit on võimaline maksma? No ma arvaks, et palga kontekstis võiks öelda, et see on tõepoolest kuskil Eesti keskmine. Pigem kui me räägime lihtsalt, et kas me leiame häid spetsialiste nendele kohtadele, siis noh, fakt on see, et esiteks kuskilt koolipingist või kuskilt nagu sellised inimesed ei tule. Pigem nad ikkagi nagu kohanduvad, kui nad sellele ametikohale saavad. Mina pean ütlema, et minu ajal, okay, üks on Aavo, kes on tulnud, aga teine on siis kooli võrkpalli projektijuht Siret. Siis selle ameti puhul tegelikult ma võiks öelda nii, et pigem oli huvi ilma selle töökuulutuseta juba, et võrkpalliliidus olete väge punt, ajate õiget asja ja me sooviksime tulla tööle. See oli peale EM-i vahetult täpselt see aasta. See mulle on ka jäänud, et kui me siin alaliidus või ütleme alas sees oleme olnud mõnevõrra kriitilised, siis tegelikult välispilt kuni siin võibolla isegi ma ütleksin paari viimase nädalani, kui siin on tulnudki natukene sellist huvitavad kommunikatsiooni võibolla errorid sisse, aga et kuni selle hetken ikkagi võrkpall oma mainelt Eesti spordis on olnud hea ja ka võrkpalliliit on olnud, et sellist ütleme jalgpalliga sarnast tampimist ja ka korvpallis, kus on olnud selliseid mingisugused sisetülisid või olukordi, et vähemalt võrkpalli, võibolla võrkpalli lihtsalt nii suur ala, aga ühesõnaga, kui sa räägid juhusliku inimese, kes natukene ka võrkpalli on elus vaadanud, siis tal on jäänud pigem positiivne mulle võrkpalliidust. Selline on ka minu arusaam pigem. Ja sellel on võibolla kaasa jäänud ka need suurturniirid, Euroopa meistrivõistluste finaalturniirid, mida me oleme siin ka viimastel aegadel teinud, et see suures pildis on jätnud mainele kindlasti hea mulle.
Eks ühtepidi ma võiks öelda nii, et tulemused räägivad iseenesest, et alaliit kui selline ei peagi kuskile silma paistma, pigem kui spordis on tulemusi, siis ma arvan, et see on parim, mis saab silma jääda. Rääksime järgmisest aastast, tuleme selle eelarve juurde, siis meil on siin värske uudis ka nii-öelda üleval siis veel Eesti meeste koondise näol, et alguses tuli uudis, et me ei osale kuldliigas järgmisel aastal ja natukene hiljem tuli siis uudis, et mikki osaleme. Mis seal juhtus, ma pean küsima Ivar alguses kohe sedasi, et kas see info läks siis liiga vara laiali või see pressi teada sai liiga vara tehtud alaliidus, et me ei osale? Kuule, küsi Taavi käest ka midagi vahepeal. Nii, Taavi, miks ei üks? Ja ma tahtsin ka Ivaril öelda, et kas juba ilma küsimus, et kas sa nõustud, et see sai selles mõttes halvasti kommunikeeritud, et oleks ilmselt pidanud natuke veel ootama, kui see asi tegelikult oli ju õhus, et need põhjendused, mis siis lõpuks kahel erineval nädalal nii-öelda tulid, olid ikkagi natuke absurdsed, et ma lihtsalt räägin oma seisukohas lõpuni, et kui üks kord öeldi, et me anname meestele puhkust nii-öelda ja siis mainiti lõpus, et raha ka ei ole, siis järgmine hetk öeldi, et nüüd me mängime nende meestega tegelikult terve suve, et me ei anna isegi kulligas noortele võimalust, me ei säästa põhimehi, vaid nüüd need põhimehed, kes enne olid nii-öelda vigased ja ravivajasid, mängivad järgmine suvi terve suve, et noh, seal tekis see konflikt tegelikult nendes põhjendustes ka. Aga kuidas tegelikult oli? No kui me alustame tegelikult kommunikatsioonist, siis meie soov oli pigem siis see, et me anname varakult teada, et me ei osale. Just see tõttu, et Karl ei peaks siis CEFi lehelt lugema või nägema, et Eesti lippu seal ei ole. See oli meie nagu algne mõte. Aga samas me tegelesime siis aktiivselt sellega, et me suudaksime ikkagi luua võimalusi ja meestel ikkagi osaleda. Lihtsalt kuna CEFi tuli esitada taotlus ära 1. detsembriks, kui ma eksi, või oli see novembri viimaseks päevaks, siis selleks hetkeks meil tõepoolest oli juhatusest selline otsus, et me seda avaldust ei tee. Samas oli meil väga töine nädalavahetus ja eesotsas presidendiga need võimalused ikkagi siis uue nädala alguseks leiti. Suheldi tegelikult siis otse CEFiga, et kas antakse meile täiendavalt paar päeva aega registreerimiseks. See anti ja täna me siis oleme ikkagi üles seatud. Et mis puudutab neid põhjuseid, et kas puhata või mitte puhata, siis tegelikult nagu mina ei ole kindlasti ühtepidi õige inimene ütlema, et kas peaks puhkama või mitte, sest et selleks on nagu peatreenerina. Või et kas peaksid mängima noored või siis ütleme põhimehed on ju. Et eelkõige siin me vaatasime seda aastat, kus kohas siis sellel kevadel pigem see seis ju ei olnud väga, väga hea, et paljusi mehi oli mis iganes põhjusel eemal ja juhatus lihtsalt selle põhjalt siis tegi sellise otsuse, et mehed 24 esialgu ei mängiks. Ma ütlen ausalt, kuna minul mingi eelinfo puudus, et selline otsus üldse võiks olla või et see on kahtlusel, kas me mängime, siis kui see uudis tuli, et Eesti meeste koondis, kes on olnud ütleme Eesti pallimängude lipulaev, siin ikkagi viimasel 15. aastal vähemalt suure osa aja sellest, siis see oli ikkagi päris selline paras šokk, et kus või mis hetkel toimub, et kas tagantjärele nüüd, kui see, ütleme, aeg on läbi ja otsus, et me mängime kuldigat, on ikkagi taas sündinud, siis võib öelda, et see on ka ainuõige tee või on see ikkagi, see rahaline küsimus oli nii selgelt üleval, et kui seda edukat nädalavahetust oleks olnud, siis lihtsalt olekski puudunud vahendid. No eks, jah, fakt on see, et kindlasti vahendid oleks puudu olnud, siis ma arvan lihtsalt, et siin mängib rolli võibolla siis treenerite pink, kes selgitas uuesti juhatusele seda, et kuldliiga osalemine 24 kevadel on pigem ikkagi vajalik, et valikmänge siis EM-iks teha niimoodi, et me kindlasti ka EM-ile peale saaksime, et vähendame seda riski sellega, et ikkagi mängime kuldliigatani. Millises seisus siis alaliidu see rahaine pool täna on? Kas sa saad öelda, oskad sa öelda, milline see miinus järgmisele aastale vastu minnes on ja kas ütleme osaledes nendel kuldliiga
turniiridel siis nii meestel kui naistel kui ka mängida EM-valikturniire meeste ja naistega, kas see on ikkagi ütleme selline kulu, millele hetkel veel tagatist või seda raha veel koos ei ole? Ei, no, ma ei ütle, et kas nüüd on koos või ei ole koos selles mõttes, et kuna me registreerisime ennast ikkagi kulligasse nii mehed naised ära, siis me mängime ja need vahendid me kuskilt saame. Et ma arvan, et numbritesse ei maksaks võibolla päris kinni jääda. Fakt on see, et tänases majanduslikus olukorras on raske leida lisaraha sponsorite näol ja mingi miinus meil on. Samas hambad ristist tuleb seda teha niimoodi, et tegelikult sina ei peaks mõtlema selle peale, et kas alaliit jätab nagu mängimata sellepärast või alaliit ei registreeri mehi kuldliigasse sellepärast, et raha ei ole, siis tegelikult nii ei tohiks olla, et pigem peaks see alaliidu töö selliselt olema tehtud, et sellist juttu tegelikult ei toimugi. Aga mis selle nii-öelda natuke keerulisem olukorra see aasta tekitanud on, et eelmistest aastatest ma ei mäleta, et oleks selliseid asju läbi käinud, võibolla ei kommunikeeritud neid asju välja, lihtsalt nagu sa ütlesid, et tegelikult ei peagi see jõudma võibolla nii-öelda tava vaata ja kuula ja nii, et kas mingi, ongi see majandusolukord, mis sa ütlesid, mida kõik ilmselgelt tajuvad ja mõistavad ja saavad aru, et sponsoreid on raske leida, et kas mingid sponsorid on alt ära hüpanud, on summasid vähendanud, on näiteks siis selle naiste EM-i korraldamisega kuidagi kulud suuremaks läinud, et on mingi konkreetne põhjus või on see mingite asjade nii-öelda kokkulangemine? No tegelikult on isegi olukord vastupidine selles kontekstis, et meile on mõni sponsor juurde tulnud või lähial tulemas isegi, aga kui vaadata tänaseid hindu, siis just on vastupidine efekt see, et kõik hotellid, kõik, ma ei tea, toitlustus, kõik transport, kõik need hinnad tõusevad ja seetõttu on nagu oluliselt raskem sama summa eest saavutada neid eesmärke, mida võibolla siin, ma ei tea, 3 aastat tagasi näiteks tehti. See on see põhiline põhjus. Ja pluss veel tegelikult, kui me võtame 23 aastat, siis nagu meil alaliidus öeldakse, et meil 2 noortekoondist said EM-ile, mis on ju üle pika aja nagu nii hea rõõmus sõnum on ju, siis tegelikult on see meie jaoks niuke ettearvamatu kulu, mis oli circa 120 000 miinust on ju. Noh, mitte miinust, aga täiendavad kulu tekis alaliidule. Investeeringud tuleviku. No just. Kuidas Euroopa meistrivõistluste finaalturniirid on olnud? Võibolla see on kuskilt läbi käinud ka, aga kas pigem alaliit on võitnud EM finaalturniiride korraldamisest või see on ikkagi olnud ka rahaline väljaminek pigem? Ma arvan, et see on, ma 21 nüüd ei tea niimoodi, aga kui me selle aasta EM-ist räägime, siis see on ikkagi niuke, ma ei ütle, et hea tegevus, aga selles mõttes, et pigem niuke nulli tulek. Kust või kuidas veel annab siis alaliidu rahakotti koomale tõmmata, mis on need võimalused või sammud, kuidas seda teha? No ega me võimegi ju kärpida siin alaliidu enda seest, ma ei tea, 10%, 15%, siis see annab mingisuguse väiksema kokkuhoiu. Aga kui meil on vaja teha ühel aastal ikkagi suurem numbri kokkuhoid, siis see tegelikult saab tulla koondisest, sellepärast, et circa 50% on meeste ja naiste koondis ainult, et noh, paratamatult juhatus ka vaatab esimesena kõigepealt siis ikkagi koondiste poole, et sealt on võimalik siis teha mingisuguseid, ma ei tea, 300 000 katte niimoodi, et sa ikkagi jätadki kuldiga osalemis ära. Ja, suvel mehed ööbivad kodudes ja nii ongi. Naised teevad süüa. Aga ma tuleks korra veel tegelikult... Ära unusta, et ikkagi me osaleme kuldliigas ja ma arvan, et sellist asja ei juhtu, et nüüd kodus peab magama päris. Okei. Ma arvan, et meestel ei oleks kusjuures selle vastu midagi. See on olnud diskussioon... Minul ei oleks ka. See on diskussioon olnud Kreetu ajal, kus mehed ise küsisid seda ja seda ei lubatud ja sellest on tulnud probleeme, kui keegi on läinud hotellist koju, et jah, vaateid on erinevaid nii-öelda, et loomulikult võistkonna alal on hea, kui see tiim koos püsib tegelikult ka nii-öelda vabal ajal ja saab ühtemoodi nii-öelda ühes rütmis hingata, et aga jah, noh, see on üks nii-öelda
nii-öelda kuluallikas ainult väga paljudest, ma arvan, et saalirendid ja kõik see muu on ju, et ilmselt on väga suured kulud ja lisaks reisimine. Aga ma tahtsin korraks tulla selle EM-i juurde veel, et kui sa ütlesid, et, noh, et rahaliselt ta tegelikult nii-öelda kasulik ei ole, seda me ilmselt kõik aimasime, aga mis selle EM-i korraldamises nii-öelda suurem eesmärk siis on, et mis me sealt siis tegelikult vastu peaks saama? Võtame just selle viimase, mis siis nüüd naistele korraldatud sai. Kas ta peaks siis hüppeliselt nii-öelda seda harrastajate hulka kasvatama, et näeme, et me tüdrukud on nüüd trennis või on see midagi muud, aitab see nüüd klubidel kuidagi paremini sponsoreid leida, et pildis oli see naiste koondis ikkagi väga hästi, et see oli täitsa muljet avaldav tegelikult, palju oli reklaami, intervjuusid, erinevaid asju sellega seoses, väga hea oli seda näha, aga jah, mis oli nii-öelda alaliidu jaoks eesmärk, et mis sealt nii-öelda vastu saada? Kui me puhtalt alaliidust lähtume, mitte isegi võibolla klubidest on, ja, siis mina ütleks, et see on tegelikult parim koht, kus Eesti võrkpalli reklaamina. Tegelikult selle turniiri korraldamisega me võibolla otseselt ei saanudki mingisugust kasu, aga samas, noh, mina tean, meil on täna ikkagi paar sponsorit, kes puhtalt siis selle turniiriga on juurde lisandumas, et see võibolla tekibki nagu aasta pärast see kasu on, et see ei teki nagu kaks päeva peale turniiri viimast päeva on, et ma arvan, et see on üks suurim asi ja eks me loodame, et harrastajate number kasvab, mida muidugi turniiri ajal ju meie naiste ja kapten ütles, et tüdrukud on siis saalis ja elavad naistele kaasa ja ma arvan, et ka noortele annab see väga palju, et meie naistekoondis mängis siin kodus, oli eeskujuks, noored tüdrukud olid vaatamas, ma arvan, et see võrkpallile nagu kahju kuidagi ei toonud, pigem see on lihtsalt kasu, mis aastatega on nähales. Mina on ka nõus just noorte treeneri vaatanud, kuna meil on ka rannavalle trennid ja juba suvel olid ja ikkagi suure osa moodustasid ka tütarlapsed. Poisse on, no ma ei tea, 20-15% olnud selle poole aasta jooksul, mis me oleme treene teinud, siis nad tütarlapsed suur osa nendest oli ikkagi mänge vaatamas. Kes kõiki mänge, kes enamike mänge ja paljud neist enne seda, ütleme, Eesti naiste võrkpallist ei teadnud suurt midagi. Aga kuidagi see sõna levis noorte seas, et need mängud ka toimuvad, on lahe neid vaatama minna ja pärast seda turniiri ikkagi Eesti naiste koondise põhikoosseis paljudel noorte rannavalle trenniskäijatel on ikkagi selge. Et, ja tänu sellel ikkagi indu juurde saadud olgugi, et võibolla saalitrennis need tüttalapsed ei käigi, aga võrkpall laiemalt on ta ja mõjutas selles suhtes ka. Nii et hea kokkuvõttes. Ja mida võibolla enne me ka ei aimanud, et kui neid pealtvaatajad tuli ikkagi üsna korralikult kõikidele Eesti koondise mängudele, siis see tütarlaste hulk, kui palju ikkagi Harjumaal tehakse või tegeletakse võrkpalliga, et see on päris silmapaistav, et nii palju puutun just kokku sellega, et tütarlast päris jalgpalli või korvpallitrenni ei taha panna või tüdruk ise ei taha minna, aga et võrkpalli hea meelega mängib, et see on ikkagi üks, mulle tundub ka Eesti võrkpalli üks sellised suuri potentsiaale ikkagi tulevik ka, et kui me küll vaatame tänast päeva, siis on olnud päris palju kriitikat, et tegime kodus EM-i ja pärast seda kõik mängijad, kas võtavad pausi või jäävad koduliigasse mängima, aga samal ajal on päris palju neid tütarlapsi, jah, kes tulevikus on meil just kui võtta, kui nad teevad tublisti trenni edasi. No, ma arvan, et parim näide kohe eilsest päevast on see, kui Kert ütles, et uue aasta algusest toimuva tuleviku tähe järjekordsel kogunemisel on registreerinud 33% poisse ja 66% tüdrukuid. Et ilmselgelt tüdrukuid haarab tänasel päeval Eestis võrkpall rohkem kui poisse. Mille üldse Kert Toobali roll täna alaliidust? Ta tuli kuidagi seda siia vaikselt, et hakkame vaikselt pihta ja osakoormusega tööl, kuidas täna Kerti koormus on üha rohkem, ma teda igal pool pildis näen ja mis on ka väga äge Kert Toobal olla sise 40 plus vanuses, on avastanud enda jaoks ka sotsiaalmeedia. Need fotod on vahel udused ja ei saa kohe aru, et kes seal peal peaks olema ja miks, aga tuleb päris tihti ka Kerti isiklikusse sotsiaalmeediasse selliseid toredaid postitusi. Ja töö käib. Ma nüüd ei tea, kas ma peaksin kommenteerima Kerdi Facebooki siin või mida täpsemalt, aga... Instagrami ma olen rohkem vaadanud. Aga mina ütleks, et alaliidus või üldse võrkpallis on temal pigem niuke võtmeroll, et ta on näinud profisporti, ta nüüd on alaliidus, ta saab tegeleda nii mängijatega, treeneritega, noortega,
Selles mõttes mina näen temas ikkagi väga suurt rolli Eesti võrkpallis edasi. Kuidas turundusega lood on? Kuidas sina kui peasekretär näed seda olukorda? Kuidas uusi toetajaid tänapäeval üldse leitakse? Võetakse juhuslikud kontaktid, kirjutatakse läbi, helistatakse läbi või on juba mingid teada tuntud nii-öelda isiklikud kontaktid ja nende põhjal hakatakse uusi toetajaid otsima? Täna ikkagi võiks öelda, et sponsorid tekivad ikkagi läbi tutvuste, et pigem on vähesed või niuksed üksikud, kes tulevad kas ise või siis me ise pöördume täiesti uue ettevõtte poole ja saame sealt mingisuguse kokkuleppe. Et ma arvan, et ikkagi Eesti on niivõrd väike, et siin tutvused mängivad kõige suuremat rolli. Kronimet oli vist üks tore erand siis, kes tuli ise uksele koputama. Ole ja räägi see lugu lahti ka. Kas tulid üks hommik tööle, vaatsid e-maili või tegid e-maili siis postkasti lahti ja vaatsid, oho, keegi pakub 100 000 eurosid. Äge, ütleme jah. No päris nii see ei olnud selles mõttes, et mina sain tegelikult selle info meie presidendi käest, et aga ma arvan, et umbes midagi sellist see oli. Ma korra nüüd küsin siia selle turunduse ja kõige muuga seoses ja natuke ka selle tüdrukute teemaga veel seotuna, et meil on siuke ilus visioon või slogan või mis iganes selle nimi on, et Eesti on võrkpallimaa. Nüüd juba paar aastat äkki meil siin silmes igal pool olnud on ju, aga noh, ma siis lihtsalt niimoodi küsikski, et kas ikka on. Et me rääkisime sellest, et EM võiks tuua siis nii-öelda harrastajaid ja me tegime juba nii-öelda teise EM-i ja et kuidas saada ala juurde inimesi on ju, lihtsalt vaatasin kiiruga viimase 10 aasta nagu statistikat nii-öelda, mis spordiregister annab. Meil on tulnud juurde kuskil 33 treenerit kokku. 5. kategooria treenereid, mis me siis arvestame nii-öelda juba on natuke rohkem alas sees ja pädevamad, neid on 8 tükki juurde tulnud. Et kas meil üldse on võimalik selles mõttes harrastajate hulka kasvatada, et meil ei ole ju tegelikult reaalselt isegi treenereid ja ma arvan, et varsti ei ole ka saali aegasid tegelikult, kõik alad räägivad seda sama, et mingit hüppelist kasvu veel teha. Et ma lihtsalt juba isegi praegu kuulen tegelikult seda, et lapsi isegi trenni tuleks, aga lihtsalt treeningkluppe ei ole isegi kokku panna. Nagu, et kas see on nii-öelda realistik, et me oleme võrkpalli maa, noh, ma näen, et siis peaks see kasv olema nagu mingil aja hetkel ikkagi hüppeline, aga praegu jah, nii harrastajate arvus, mis on 10 aastaga, ütleme selline 1000 inimest on juurde tulnud spordiregistri andmetel ja nagu ma ütlesin, siis 8 sellist professionaalsemat treenerit ja 33 tükki kokku, et noh, ma arvan, et seda on natuke vähe, et sellist suurt arengut teha. No mina siin näen tegelikult võtmerolli isegi riigil, et kui me täna oleme päevas, kus õpetajad tahavad streikida ja sellepärast, et õpetajate alampalka ei tõsteta piisavalt, siis näiteks treenerite abi riigilt 24. aastal väheneb. Mitte ei suurene, vaid väheneb. Et see on nagu, mina ütlen, et riigi seisukohast, kui sporti ei hinnata, siis pigem nagu, ma saan aru, et haridus on ka tähtis, ma ei taha kuidagi öelda, et õpetajad ei peaks nagu palka juurde saama, aga samas on ikkagi teisi valdkondi või teiste alade peal olevad inimesi, kes hambad ristis teevad sama raha eest seda ikkagi edasi ja paratamatult ma arvan, et uusi treenereid ka seetõttu väga palju juurde ei tulegi, et see raha number on lihtsalt täna on liiga väike, et kas seda tehaksegi puhtalt entusiasmist, näiteks nagu see event siin, Karl, kes ma tean, et käib ka kuskil kursustel, tahab treeneriks saada, et noh, paratamatult see ei saa olla raha teenimise eesmärgil, vaid see peab olema kuidagi armastus selle spordi või selle ala vastu. Jah, ma eeldasin seda vastust tegelikult ja sellekski on minu selles mõttes järgmine küsimus ka, et jah, nõus täiesti, mina tõmmaks üldse selle paraleeli tegelikult õpetajate ja treenerite vahel, et ka treenerite hulgas on erialase kõrgharidusega spetsialiste ja ma ei usu, et nende roll selle lapse kasvamises on väiksem kui selle õpetajal, et ma arvan, et kes ise trennis on käinud, need noorte treenerid, esimesed treenerid on olnud ikkagi meeldejäävamad kui nii mõniga õpetaja.
ja täiesti nõus, et see palgafond ikkagi on nii väike ja kui see väheneb ka, siis noh, just selle pealt ma nagu näengi, et kas välja hõigata sellist lauset, et me oleme võrkpalli maa, noh, me ei ole ju isegi kõige harrastatavam spordiala ja treenerite arvult, samamoodi oleme väiksed, on ju, et ma tahaks siis võibolla näha, et kas alaliidul on võimekust ise sekkuda sellesse palgarallisse näiteks, leida ise vahendeid, et ütleme siis võibolla täiesti tiptreenerid, kes tõesti on täiskohaga noorte treenerid ja teatud kategooriast alates, see ei pea olema viiesse võibolla isegi need viimase otsa treenerid, tulla ise sinna appi, sest tõesti noh, riigipoolest abi praegu ma ei näe ja ma ei üldse ei heida mitte kellelegi ette, kes seda treeneri tööd nii-öelda ei vali, sest täna meil on väga palju paremaid alternatiive. No ma olen mõelnud teilt selle peale ja ma näen ühe võimalusena seda, et regionaalselt me alaliidus tegelikult pakumegi võimalust siis toetada näiteks igas maakonnas ühte treenerit mingisuguse stipendiumi näol. Ma ei tea, mis see summa võiks olla. Täna me ei ole kuidagi nagu liikuma hakanud, et selline asi tekiks, aga mõttena mul see on olemas, et just me ei lähtuks mitte ainult Harjumaast või Tartust, vaid tegelikult me mõtleksime ka, ma ei tea, Põlva peale või ma ei tea, Jõhvi peale, kus võibolla see ala on nagu, ma ei tea, välja suremas või seal ütleme treener või kehalise kasutuse õpetaja võrkpalliga ei tegelegi, aga siis tekiks mingisugunegi nagu huvi selle ala vastu, et äkki ma saan, ma ei tea, kui ma tegelen võrkpalliga oma koolis, käin võistlustel, siis järgmisel aastal saan täiendava stipendiumi ja see huvi veel kasvab ja lapsi tekib siis sellega juurde. Aga samas ma nagu selles kontekstis tahan sulle vastu vaielda, et kas Eesti on võrkpalli maa. Nii. Mina, kui sa vaatad seda tõepoolest võibolla treenerite koha pealt või võibolla ka, ma ei tea, arrastajate ja noorte koha pealt, siis see on üks vaade. Mina toon teise vaate just selle koha pealt, et jah, meil on harrastajaid korvpallis ja jalgpallis rohkem. Meil on noori võibolla korvpallis ja jalgpallis rohkem. Aga too üks teine võistkondlik spordiala, kus meil on mehed ja naised praktiliselt samal tasemel, et meil, jah, meil on olemas naiste jalgpalli koondis, meil on olemas naiste korvpalli koondis, aga kas nad vaatavad EM-i poole? Ikka vaatavad, aga. No jah, nad vaatavad, aga kas nad ka jõuavad sinna, et ma arvan, et seal, muidugi ma ei taha kritiseerida teisi, et pigem on see, et meil on nii naiste kui meeste seas võrkpall populaarne ja mina arvan, et see on üks põhjus, miks me võiksime öelda, et Eesti on võrkpallimaa. Jah, täiesti nõus sellega, et see balants on väga hästi vaigas võrkpallis, et seda vist tõesti ka nii-öelda väiksem arrastat hulga, aga pallimängudel ütleme käsipall näiteks või käsipallis mitte, aga ja, kui me lähme juba saali hokisse näiteks, et siis juba vist leiab ka, aga jah, tõsi, tipp on meil tugev, aga selleks, et see tipp jätkuvalt oleks EM-idel, meil oleks nii mehi kui naisi, kes seal oleks, et selleks on ikkagi mingit samme vaja teha, sest me näeme juba selle meistriliiga pealt, et see on nii-öelda natuke kokku kuivand. Meil on Eestis 4 võistkonda meestes, on ju, mis on muidugi positiivne, et naistes nii palju neid võistkondi on, aga seal see professionaalsuse tase ilmselt ei ole veel see, mis annaks kindlust, et meie koondis on nagu tugev, et ma ei tea, palju on naiste meistriliigas täis professionaalseid võrkpallureid, kes muuga ei tegele. Null. Ma arvan null, jah. Jah, et no võibolla mõni, kes elab kodus ja on noor veel ja no noored, jah. Aga ja mitte sellest. Jah, okei, okay. et see jälle nagu ei tee väga, väga kindlaks seda tunnet, et meil koondise tasemel tänu sellele naiste liigale kõik nagu hästi on. Aga jah, praegu on see seis okei, okay, aga et just ka paari aasta pärast, ütleme, meistriliigas oleks mehi, poisse ja naisi. Aga minu küsimus, me saame siit sujuvalt edasi minna, on olnud Eestis juttu viimastel aastal nii sellest, et TalTech või siis kes iganes üks naiskond osaleks kas Soome liigas või kuskil välismaal, et me moodustaksime ühe klubi, kus on need mängijad, kes siis välismaal kas ei ole leidnud seda õiget kohta, aga ikkagi vääriksid oma tasemelt professionaalse mängija staatust ja teiseks me oleme meestest rääkinud siis potentsiaalsest ühisliigast veel Soomega. Et kuidas sina neid projekte vaatad ja mis on ütleme
kriitilisem või kui, mida rohkem oleks vaja, kas seda, et meil oleks üks naiskond, kes mängis kuskil välisma liigas või et meil oleks meestel selline Soome näol siis lisatugevdus juures liigas? Ma arvan, et siin ei ole mõtet üldse ju panna prioriteet, et kas esimene või teine, ma arvan, et need on selles mõttes natuke erinevad asjad, et mõlemale tuleks rõhku panna ja lihtsalt mina arvan, et see, et Soomega koostud teha on pigem nagu positiivne ja ma tean, et Aavo tegelikult on sellega tegelemas. Ta ütleb, et see ei ole tegelikult niimoodi, et täna räägin ja homme juhtub, vaid soomlastega tuleb läheneda natuke teisiti. Ehk siis see on töö, mida tuleb teha nagu järjepidevalt, et saavutada seda, mida me tahame. Samas tal on juba väiksemad mõtted, mida juba järgmisest toest teha, nii et mina oleksin optimistlik ja kindlasti see on Eesti võrkpallile ja meeste võrkpallile vajalik ja kasulik. Ja naiste osas see üks klubi. Sest no tundub, et meil sedasi vist seda professionaalsust siin ei teki, et me hakkame erinevates võistkondades mingid, või noh, et sellised võistkond ei ole, kes suudaksid üleval pidada täisprofessionaalseid mängijad. Et see peab olema ikki kuidagi kas alaliidu projekt või, või muul moel suuremalt nagu rahastatud või toetatud. No et alaliit hakkaks rahastama ühte klubi, mis oleks täisprofessionaalne naiste klubi, ma arvan, et seda tänases seisus ma arvaks, et seda ei juhtu. Et pigem peab see tulema klubid enda poolt, et kõik muutuvad professionaalsemaks, kõik vaatavad näoga rohkem võibolla Euroopa poole, et mängida siis rohkem euroliigades kuskil. On see realistlik? Muidugi. Lihtsalt see ei ole nii, et järgmine hooaeg peaks see juhtuma. See on see, et kui me vaatame numbrid, et türukute arv on nii suur, siis varem või hiljem nagu see tase peaks seal veel rohkem tõusma hakkama. Kuigi ma ei tea, mis see statistika on. Ilmselt on nii, et kui koolikel kukub, 12. Klass on läbi, siis suur osa nendest türukutest lõpetab ära võrkpalli mängimise. Vähemalt sedasi, et nad nii-öelda sportlikult tahaksid kuugi jõuda. No jah, see on... Eks natuke tuleb vaadata poisse ja turukuid teisiti, et paratamatult see nii on, aga ma ei arvaks, et nüüd järsku seetõttu ei peaks siin sellist klubi või naiskonda tekkima. Nagu, et ma tahtsin enne öelda, et kui võtta kas või sellel aastal Audentese turukud, siis kui peatreener ütles, et noh, minul ei juhtu midagi, kui ma kõik mängud kaotan, no siis vaata, kus nad täna on. Et pigem see näitab, et noored türukud mängivad küll ja tulemust tuleb ka, nii et ma arvan, et see on ju parim näide, et järelkasvu tuleb ja see tase peaks hakkama ikkagi veel rohkem tõusma. Kas, ütleme just poiste võtmes, siis tuleks kõne alla alaliidu poolt toetamine sellisele projektile, kus siis Audentese võistkond mängiks meiste liigat ja sinna saaks liita juurde, ütleme, kaks kogenud mängijat? Oleks see mingis võtmes kuidagi mõeldav või peaks olema seal nii-öelda lisasponsor veel, kes siis kataks ära nii-öelda nende professionaalsete vanemate mängijate palgad ja kogu elu, et sellest on palju juttu olnud, seda on kunagi juba proovitud tegelikult, võibolla ei olnud, ma ei tea, kõige paremad aastakäigud või oli liiga tase siis kõva, et sealt saadi noh, küllaltki nukrad tulemused ja ilmselt hirmutati ära või siis kadusid sponsorid ära, aga ma täna näen kuidagi, et see oleks nagu kõige võibolla lihtsam ja kiirem lahendus, kuidas üks siis võistkond liigasse juurde saada. Ja täna mul tundub, et see Audentese materjal on täitsa okei, et ma olen näinud kahte pidi Audentest, on aastakäigud, kus tuleb nii-öelda Eesti koorekiht ja juniorite koondise materjal ikkagi kokku ja on olnud aastakäigud, kus tegelikult koduklubides on nii head treenerid ja aastakäigud ja trennid ja poisid ei ole tahtnud sinna minna. Ja siis on pidanud Audentesesse otsima nii-öelda selliseid, kellel võibolla on oma koduklubis vähem poisse või väike linnadest, kus ei ole need treeningklubid nii head. Et on nii-öelda kahtepidi võimalusi, aga praegu mulle tundub, et kui seal on Lauris väga, väga hea treener ja head aastakäigud ka vist praegu, et poisid olid nüüd Evsal kolmandad ja Emil ka käisid, et kas on üldse mõeldav selline mõte? Tegelikult selle suve alguses Kerdiga me nägime vaeva, et juba see hooaeg oleks Audentes siis Balti liigas. Ei läinud nii, aga tegelikult töö käib edasi, et järgmine hooaeg ikkagi see samm teha.
kui sa küsid, et kas alaliit suudab seda üksinda rahastada, siis minu ootus on pigem ikkagi see, et meil on olemas kas, ma ei tea, sponsorid, kes aitavad sellele kaasa, on see mõni omavalitsus, kes aitab kaasa, noh, kes iganes, aga fakt on see, et seda, nagu sa ütled, üks on see, et me saame ühe klubi või meeskonna siis juurde meistriliigasse, see on nagu üks vaade, aga teine on ikkagi ka see, et meil on noored järjepidevalt tugevate vastaste vastu mängimas, saavad kogemust ja nagu Kert ütleb, et me kasvataksime siis ikkagi uusi mängijaid meie enda teistele klubidele, et ma arvan, et see on kindlasti vajalik. Jah, mina näen ka tegelikult, et seda isegi võibolla neid nukleid tulemusi, mis sealt võibolla tulema hakkaks, ei pea nagu kartma, et need poisid saavad oma vitsad ja oma kogemused juba gümnaasiumi ajal kätte ja kui nad selle lõpetavad, tegelikult nende järgmiste klubide jaoks nad on juba palju rohkem valmis mängijad, et ja sellepärast ma just näengi seda selles võtmes ka, et seal võiks olla paar sellist meest võistkonnas ikkagi, kes on nii riietusruumis kui ka igapäev trennis. Heas mõttes neil nagu seljas elavad, et kui see keskkond on ainult väga noor, siis paratamatult ei ole see fookus võibolla nii hea, ma lihtsalt täiesti enda kogemusest räägin, et meil Audentese ajal olid veel, meil käis Rivo Vesik väga tihti trennis tegelikult, kui ta veel hüppas ja ise möllas, Rando Ringmets mängis väga, väga korralikult asemel ja neid oli veel seal tegelikult, kes käisid meiega trennis ja muutis trenni kvaliteeti täielikult. Et, aga jah, loomulikult ma saan aru, et alaliidul on seda võibolla raskem rahastada, et seal peab olema keegi sponsor juures. Ja pluss ma ütlen vahel ära, et Jetsulneks, kui üldse keegi teab hästi, kuidas Balti liigat ka noortega mängid, et ta oli ju Limbaši peatreener, kus tal olidki sõsust ainult noored, ma mäletan, ükskord tuli üks selline vaatselt laste ja laps, aga tuli välja, et meistriliiga libero, 14-aastane poiss vist ja minu arust paar aastat hiljem oli ta väga korralik mängumees juba, et seda on võimalik teha just Balti liiga vaates, kui me võibolla mõtleme, et Eesti klubid täna, et neli Eesti klubi, mis seal on päris korralikul tasemel, siis Lätis vaatame neid klubisid, no seal on ikkagi aste kaks madalamal võistkonnad ja nendega oleks võibolla veel rohkem võimalik sellel Audentese võistkonnal mängida võrdselt. No tegelikult on siin ka see vaade ikkagi, mida meie oleme rääkinud, et isegi kui Audentes on vahetele Balti liigas või Eestikatel mängib, siis ma ei tea, on see Tartu või Võru, saab samamoodi panna vastu oma noored. See tähendab, et see on võimalus siis ka teistes linnades noortel saada mänguaega, et paratamatult see on kasulik mitte ainult nagu siis Audentese poistele, kes seal tiimis mängiksid, vaid tegelikult ka teistele klubidele. Ma jätkan oma seda korra veel ühe küsimusega seda naiste teemat, kui sa mainisid, et teeme Eesti liiga tugevamaks ja sealt mõned klubid võiksid ka eurosarja poole vaata, siis mulle tundub see lihtsalt, see tundub ilus mõte ja õige mõte, aga mulle tundub see natuke ebarealistlik täna, et me vaatame, meil on naiskond ja Eesti liigas pea 10 juba ja noh, mõned naiskond on ikkagi väga, noh, väga alg tasemel veel, et seal on väga noori ja selliseid võistkondi tulnud juurde, kes noh, Taldeki või meie ka teiste paremate vastu ikkagi, no paratamatult ei saagi, et kas seal ei ole liiga suurt seda taseme vahet, et kui me tahame, et Eesti klubid ühtpidi mängivad nende teiste Eesti klubidega, kes on siis seal Eestis kohtadel 6, 7, 8, 9 ja samal ajal läheksid järgmedal mängima eurosarja, kus on teised profiklubid vastas, et kas need käärid ole liiga suured sellise idee nagu elluviimiseks? No kui sa vaatad tegelikult ju, kuidas ka praegu naiste Balti liiga ja Eesti meisterliiga mängitakse, siis osad ju naised ei mängi Balti liigat, nad mängivad omavahel Eesti klubidega ja Balti liigast siis tulevadki mingisugused mängud üle, et ma arvan, et siin ei ole nagu niisugust probleemi, et kui naisi on, siis igal juhul mängigu ja ma arvan, et sellest on ainult kasuna. Läheme edasi teemadega. Meil on siin toredalt küsimusi ikkagi ettevalmistatud. Ivar, sulle päris palju. Arengukava... Ma valmistasin teile ka küsimusi tegelikult ette. Millal need tulevad? siis kui on... siis kui mikrit kinni lähevad. Küsimus. Arengukava. Me oleme siin saates Mikliga ja Taaviga ka kritiseerinud, et meie jaoks natukene liiga selline üldsõnaline tekst, kus on palju toredaid mõtteid, aga vähe siis selliseid... ideid, kuidas neid mõtteid ellu viia, et no me isegi mingid näited ei ole mõtet siin võtma hakata, sest no kogu see jutt on ikkagi pigem selline üldine ja muljuv. Kuidas sina hindad, kas arengukava peaks olema konkreetsem? Oleme siin jalgpalli näitel toonud Mihkli kaudu siis selle, et kui on arengukavas mingid punktid, siis on ka tegevuskava, kuidas neid punkte ellu viia. Võrkpalliliidus mul tundub, et see tegevuskava on vahelt ära jäänud.
Ja võib-olla ka sellised mõõdetavad tulemused nii-öelda, et olgu see siis harrastajate numbrid või midagi, millele saaks nii-öelda tagasi ka vaadata. Ma kõigepealt alustan sellest, et ma pean ausalt oma arvamuse välja ütlema ja minule see arengukava meeldib. Just see tõttu, et võib-olla ma tulen on ju avalikust sektorist, kus arengukavad on 60 lehekülge pikad, nendest 40 lehekülge on mingisuguseid statistikat, mida mitte keegi väga lugeda ei taha, aga samas 25. lehe scrollimise juures juba panevad arengukava kinni üldse. Et selles mõttes ma ütleks, et võrkpalli liidu või ütleme Eesti võrkpalli arengukava on minu arust väga hea arengukava. Sa tegelikult võtsid natuke minu nagu sõnad selles kontekstis ära, et mina näen, et sellele arengukavale peakski järgnema kohe tegevuskava. Selles mõttes, et meil on küll arengukava tehtud 4 aastaks. Pigem see arengukava isegi peaks olema 4 aastaks. Võib-olla see võiks olla, ma ei tea, Eesti võrkpall 2030 või midagi sellist. Ja tegevuskava peaks olema 4 aasta kohta, mis on väga konkreetne. Noh, ma ei hakka siin mingisugust näiteid toomagi, aga konkreetsed tegevused, mis puudutavad noori, mis puudutavad koondiseid, mis puudutavad tegelikult minu silmis ka fänne või regionaalset võrkpalli. Et see on mul tegelikult endal to-do listis, mida ma näen, et peaks alaliidus kindlasti olemas olema, et me saame öelda, et meil on, ma ei tea, tegevuskavas 4 aasta jooksul, ma ei tea, võib-olla ainult 25 punkti. Aga 4 aasta pärast me saame vaadata ja öelda, et kas need 25 punkti esiteks on tehtud, mis on nagu siis tegelikult juhatusele või ütleme üldkoosolekul väga hea sisend, et kas alaliit on teinud piisavalt tööd on ju. Ja teine on siis järel vaadata, et kas nendest on ka mingid kasu olnud on ju. Et võib-olla tuleb vaadata üle, et ei ole mõte, et neid tegevusi teha, sest et see ei too tulemust on ju. Väga ilus. Me saame kinnitust juurde, et asjad on liikumas paremuse suunas, Taavi. Jah, poliitiliselt korrektne vastus oleks võinud olla, et mina seda arengukava ei teinud, mulle see ei meeldi ja ma teen uue. Aga ei, väga hea vastus täpselt, et arengukavast ei piisa ja tegevuskava ongi eraldi fail nii-öelda ja programm ja väga õige, et arengukava peabki olema väga pika vaatega ja tegelikult need eesmärgid seal võiks olla isegi täitsa sellised utoopilised, et kui tegevuskavasse minna, siis näeb juba täpsemalt, et eesmärgid alati võiks olla sellised, et kui sa 50% ära teed, et siis on ka päris hästi tehtud, et kui panna väiksed eesmärgid ja sealt teha 50%, siis on natuke kehvasti. Nii et jah, ma ei tea, ma vist kuupäeva ei hakka küsima, et millal tegevuskava valmis on, aga rõõm vähemalt, et selle peale on mõeldud ja täpselt ma arvan, et ka alaliidu enda töökorraldamiselt võtta see paari aasta pärast jälle lahti, siis tegelikult see on ainult sama teksti muutmine, uute numbrite lisamine ja ülevaatamine, et kas on läinud, kas eesmärgid on realistlikud olnud ja et uute plaanide tegemine võiks olla tänu sellele palju lihtsam. Ma isegi arvaks, et selline asi selles mõttes on mitte iga aasta ülevaadata, vaid tegelikult nagu järjepidev nagu töö, et selles mõttes me peame kõik teadma, mida me teeme või kuhu poole me liigume. Et kui me tegeme lihtsalt selle dokumendi selleks, et ta on kuskil olemas ja siis ma ei tea, selleks jõuludeks saab see dokument valmis, järgmisel jõuludel teeme lahti, vaatame, et mis siis tehtud on, siis tegelikult see ma arvan, et ei kanna ikkagi veel eesmärki. Et pigem peaks, ma ei tea, kas see on kord kvartalis vaatama, et mis siis tehtud on või kuhu me oleme täpselt jõudnud ja sealt edasi minema või tegema mingisuguseid järeldusi. Aga minust see on ühtepidi nagu A ja O dokument vähemalt alaliidule. Täna ma selles mõttes juba näen ka, et alaliidus on piisavalt inimesi, et saate juba erinevate valdkondade jahel need teemad ära jagada, et noh, veel 2 aastat tagasi ma arvan oli see seis selline, et Robin Ristmäe tegi seal nagu noh, kõike põhimõtteliselt, et see ei olnudki realistlik üldse mingid eesmärke seada, sest et reaalsus oligi see, et jõudis seda alaliitu nii-öelda töös hoida selle tiimiga, mis seal oli. Täna tõesti ma näen, et need sektorid on nagu palju paremini ära kaetud ja kui need inimesed on nii-öelda mitte lihtsalt nimed kodulehel, vaid ikkagi see on nende töö, siis ma arvan, et on mingid tulemusi võib-olla oodata ka.
No mina seda jah, arengukava olen vaadanud just rannavõrkpalli nurgalt, kuna ma olen ise selles nii palju sees, et ma pean siin jah, ütlema, et arengukavas 2022-2025, mis on siis hetkel alaliidu kodulele üleval, on mitmed punktid, mis on juba ka täidetud, kuigi mulle tundub, need on juba enne 2022 aastat on täidetud, et kaasem alaliidu juhatusse täiskohaga rannavõrkpalli valdkonna juhi, noh, peaaegu täiskohaga inimene on olemas, kaasame koondise juurde tipptreeneri Rivo Vesik, no ta küll on ka šveitslastega palju seotud ja vahel tal võibolla nii palju aega ei ole kõigi Eesti koondise mängijatega tegeleda, aga ikkagi see samm on tehtud. Loome Audentese spordigümnaasiumisse rannavõrkpalli kohad, see 2021 läks juba või 2022 läks vist esimest korda nii-öelda siis tegevusse, aga samas ma vaatan ka, et suurendame rannavõrkpalli treenerite hulka. Ma olen päris aus, et meie oma piis 44-ga käime Kristjan Kaisiga nagu juba eraldi rääkimas või arutama, et palun, et teeme selle treeneri koolituse rannavõrkpalluritele ka ikkagi kord aastas, et ei ole sellist alaliidu poolset sellist meeletud tungi, et voh, nüüd tuleb teha ära selle aastal, et see on juba mitu korda siin venima jäänud, et ei ole juba mõnda aega saanud rannavõrkpalli vabereid lihtsalt teha, et meie oleme ka võtnud selge nagu oma siis pundiga selge arusaama või selge otsus, et meie ei lähe tegema saalivõrkpalli vabereid, sest me oleme rannavõrkpalli treenerid, me ei taha saalivõrkpalli koolitsul käima, me tahame rannavõrkpallis oma vabereid teha, et selline nagu suund, et ei ole sellist meeletud tahet olnud kuskilt see talaliidu seest ka selle rannavõrkpalli valdkonna juhi poolt, et seda pigem peavad nagu eraisikud kuskilt ajama. Ühtlustame saali ja rannavõrkpalli noorterahade jaotamise korda, selline huvitav punkt, loome aastaringse võistlussarja, meie eelmine aasta, eelmine talv näiteks pakkusime, et teeme talvised Eesti meistrivõistlused rannavõrkpallis, sise siis meistrivõistlused. Me olime juba valmis kõik ise nii-öelda leidma ja ainuke asi jäi siis põhimõtteliselt, et alaliit annaks medalid. Ja kuidagi sealt ka see vastuse venime, mõtlesime, et pagan küll, et me ei pea ka tegema kogu alaliidu tööd ära. Et noh, et mina olen saanud nagu nii mitmel korral nagu seda see vastu näppe selle alaliidu poolt rannavõrkpalli arendamisel, et siis ma vaatan seda arengukava, et kõik on ilus ja tore. Viimane siin ka näiteks tihendame koostööd erasektoriga uute hallide loomisel olemasolevate arendamisel. No kui palju nüüd tegelikult alaliit on mingit uut halli loonud või seal olnud sees, mul ikka tundub, et need on eraisikud kõik Eesti rannavõrkpalli sees olnud, kes seda asja on ajanud. Et see on lihtsalt minu selline aus tagasiside, kuidas mina vahel olukorda vaatan, et ilusad sõnad on kirja pandud, aga kui ma vaatan, mis reaalselt tehaks, siis pigem jäätakse mingid asja tegemata. Samas, ma alati rannavõrkpalli juurde pean lisama, asjad on läinud paremaks võrreldes varasemaga, kui seda valdkonna juhti üldse ei olnud, et siis tundus, et täitsa see ala on nagu surnud. Kui me lähme rannavõrkpalli juurde edasi, kuidas sina näed Eesti rannavõrkpalli rolli Eesti võrkpalliliidu sees? Ma kõigepealt tuleks tagasi sinu sellele teemadele, mis sa siin läbi käisid. Ma nii palju ütleks, et alaliit ei saagi kunagi hakata rannahalle või vahet ole isegi... Ma olen nõus, aga siis ei pea ka seda panema kuskile arengukavasse, mulle tundub. Kusjuures ma isegi... No ma ütlen, et võibolla see pea eraldi punkt olema, aga samas ma just toon näite, hiljuti saatsime siis välja ühe kirja, toetuskirja, kus see küll puudutas sisehalli, Tallinnat, et meie võrkpalliliidus oleme valmis nagu aitama ja ütlema, et tegelikult Tallinnas on saali aegu puudu, et tekiks uusi saale juurde, et Tallinna linn saaks sellest aru, on ju. Kui seda näiteks me ei oleks teinud, siis võibolla oleks tulevikus selle saali asemel hoopis jäähokiplats, on ju. Et selles mõttes siin nagu mingil määral ikkagi alaliit mängib rolli või saab aidata, et neid saale tekiks. Muidugi, jah, nagu sa ütled, et meil ei ole raha ja me ma arvan, et ei peakski tegelema sellega, et kuskil arendada mingisust platsi või ütleme saali. Nõus. Aga me saame kindlasti toetavad olla ja selle koha pealt ma arvan, et juba see on hea, kui Robinil on olemas joonis, et kuidas näiteks või mis mõõtudega peaksid saalis olema hallis minimaalsed mõõdud umbes on ja või sama on ka rannavõrkpalliga, et seda sisendit ma arvan, et Eestis ei ole mitte ühtegi sellist projekteerijat või arhitekti, kes teaks täpselt öelda, et näed, võt selline võiks olla nagu, et see oleks meie, ma ei tea, võistluste jaoks ideaalne nagu saal on, et seda saaksime meie tegelikult siit omalt poolt väga palju 100% öelda. 100% nõus ja minu arust just, mis ma tihti kõrvalt vaatame ja kuulen, et alaliidult see just see mingisugune tugi, kas või sõnaline tugi on inimestele nii oluline, et ei ole alati isegi see, et kõik saavad aru, et alaliidul vahendid on väga piiratud ja niigi on palju kulutusi, aga see, kui alaliit kuidagigi toetab muul moel, et see on ka hästi oluline selle ala nagu sidususe osas.
Mm-hmm. Aga nüüd siis selle, tahtsid rääkida midagi? Jaa, sa võid lõpetada ära mõtte. Mul tuli küsimus rannavõrkpalli kohta, kui sa tahad enne selle muu juurde rääkida. Ma tahan siis muust küsida. Jah. Mul tuli see mõte lihtsalt jäi kuidagi pähe, et kui täna Karlin Aldo tahab hakata rannavõrkpalli treeneriks, või sa juba oled, enda arvad? No ma teen kõige seda madalamat. Sa annad trenne, aga kas sa oled? Ei ole, nii et riigi käest ma tuge ei saa enne, kui ma olen siis viienda kategooria saanud, selleks tagu kolmast aega. Aga kes on täna Eestis need inimesed, kes saavad anda sulle koolitust, selle paperi välja kirjutada, et see paber ka midagi päriselt tähendaks rannavõrkpallis? No Ivar vist saab siin parem vasta, aga ma tean, et mingil viimasel, mis see rannavõrkpalli vist koolitus oli, seal meie oma Nils Rühka, kes tol hetkel oli vist 21-22 aastane, kuna ta oli tolleks hetkes juba palju rannavole trenne andnud terases, siis ta paluti ka sinna mingisugust rannavõrkpalli siis asja, kellel endal tol hetkel mingit treeneripaberit ei olnud. Okay, aga siis seal on ka no, Rivo Vesikud ja erinevad inimesed, kes on... Jaa, loomulikult Kristjan Kais. No. Jaa, Kristjan ise. Ja Rival, ma ei tea, kas nüüd see treeneri kutse talle anti või ta sai selle või tegi selle ühesõnaga, et tema peaks olema ka nüüd meil ikkagi ametlik treener. Aga Ivar, sa oskad paremini kommenteerida, kes võivad või peavad andma siuksele hetkel siis need koolitusi, kui sa ala ise on veel lapsekingades? Ma kusjuures ka väga täpselt ei oska isegi vastata sellele, sellepärast, et sellega põhiliselt tegeleb meil ikkagi eraldi toimkond, kes kõiki neid koolitusi nagu korraldab ja planeerib, et ja just nagu ranna võrkpalli kohavalt, ma arvan, et ma jään isegi vastu sulga. Mm-hmm. Mul jääbki mulje praegu, et see ranna võrkpalli on kuidagi selline uus ja väljamõeldud ala, et Eestis ei ole spetsialiste nii-öelda, aga loomulikult noh, Kristjan Kais kindlasti on... No Kais on organiseerinud neid, jah? Jah. Ja ta on päris tugevad koolitused kokku, et ma arvan kokku panud, et ta on oma ala ikkagi täielik spetsialist ja ka just selle, ütleme, hariduse valdkonna esindajana väga hästi oskab seal ilmselt seda tööd teha. Just, aga mul tekiski küsimus, kas nagu juriidiliselt on see nii-öelda korrektne, et sa saadki siis ranna võrkpalli treeneri paberi ja kas temal on pädevus seda nii-öelda välja anda? Mina, kui ma õigest aru saan, siis vist EOK-al hetkel vahet ei ole selles osas, aga... Ja no kutsetunnistusi annab välja ikkagi ju kutsekoda lõpuks või ütleme alaliidu siis toimkond on, aga lihtsalt küsimus on selles, et kelle koolitused loevad, et seda taset kätte saada. Ma arvan, et see on see põhipoint. Aga kas mingi hetkeni siis ei eristatud nii-öelda saali ja ranna võrkpalli üldse põisidki tegelikult saali paperite kanda? Just. Okei. Okay. Ja käidegi tegemas, no meil ei olnudki ju korral, meil ei olnud ju, kui meil sisehall ja rannas ei olnud, siis ei olnud ka neid treenerid, kes seal aastaringselt tahaksid nii väga paperit saada, et need kõik tavalised võrkpallitreenerid, kes siis suvel lihtsalt tantsid noortele ka rannatrenna. Et see on muutumas ja see on aru saadav, et see protsess on nii-öelda hetkel liikumises. Aga rannavõrkpallist üldiselt, Ivar, sinu selline hinnang, nägemus, roll Eesti võrkpalli juures? No sina tead seda. Mina olen tegelikult öelnud, et rannavõrkpall on üks osa Eesti võrkpallist. Ma arvan, et iga aastaga aina populaarsemaks see ju läheb ja me ei tohiks kuidagi nagu eristada, ütleme, saali võrkpalli ranna võrkpallist. Et mina näen seda ühe tervikuna, lihtsalt osad mängivadki liiva peal, osad mängivad puit põranda peal. Et, ja isegi nagu me alles iljuti Rivoga rääkisime, siis tegelikult ma arvan, et tulemuste pealt võiks öelda, et ranna võrkpallis võib-olla on isegi kõige suurem potentsiaal Eestil saada... Olümpiamedal. Jah, noh, mis iganes, aga vähemalt parem tulemus võib-olla, kui praegu on saalist saavutatud. Mm. Okei, okay, väga hea. Läheme edasi. Mul on siin üks tore küsimus veel seotus alaliidu juhatusega. Seda ikka räägitakse erinevates spordialades. Kes peaks juhatusse kuuluma? On need ärimehed, on need poliitikud, on need treenerid... Kuidas sina seda olukorda näed? Täna on meil 8 inimest võrkpalliidu juhatuses, Pevkur presidentina, Haidla, Kasper, Kesküla, Kiik, Luukas, Sepp ja Vink. Oleme ausad, Tanel Kiik, ma olen taga ise ühe intervju teinud ja ma kardan, et pärast seda, kuidas siin juhatusse valiti, ega ta liiga palju võrkpalli ei jõua vaata. No lihtsalt ei jõua, tal on nii palju põhitegevuses ülesandid, et kuidas sina näed, milline võiks olla üks alaliidu juhatus ja mis on olnud? Ma saan väga hästi aru, et poliitikud on sinna vaja. Riigilt raha saada, linnalt raha saada, ärimehi on sinna vaja, täpselt samal põhjusel, et raha tuleks juurde, aga kuidas see sümbioos võiks olla? Ideaalis. On siin nüüd see ideaali? Ma kõigepealt alustan võibolla sellest, et ma ütleks, et mina ei ole nüüd küll see inimene, kes ütleb, et kas Tanel Kiik vaatab piisavalt võrkpalli või mitte. Nii, et ma ei ütle lausult, ma ei tea seda isegi. Ma tean seda, et ta on näiteks viimastel juhatuse koosolekutest osa kindlasti võtnud
ja eelarve koha pealt väga palju häid ettepanekuid teinud on ju. Et aga tõesti, kas ta nüüd vaatas Eesti koondise mänge suvel, seda ma ei tea, ma loodan, et vaatas. Ja kes nüüd peaks siis juhatuses olema? Ma tänases seisus, kui ma vaatan neid inimesi, kes seal on, siis nendest on minule olnud täna pigem abi. Ma ei tea, kas saaks olla võibolla aktiivsemaid inimesi või ma ei tea, nagu sa ütled, rohkem poliitikuid või rohkem ärimehi või ma arvan, et siin on nagu mul ma alles kohanen selle nagu juhatusega, ma täna kuidagi ei saa öelda, et ma nagu nendega rahul ei oleks, et või et kas peaks olema nagu kuidagi see balanss teisiti, ma tõesti ei tea. No ilmselt küsimus on selles, mida paljud alad tegelikult räägivad, et kas juhatus peaks olema nii-öelda mängijate esindaja, tegem mängija keegi tippsportlane ja võibolla ka treeneritest keegi, kes on päriselt igapäevaselt seal alas sees ja seal töös ja teab neid murekohti, et võibolla, noh, ma ei tea. Siin peaks tegelikult ju vaatama kõige rohkem viimaseid valimisi, kui üldkoosolekul seda juhatust valiti sellega, et kõik üldkoosoleku liikmetel on õigus siis seada üles juhatuse liikmeid ja nende poolt hääletada, et tegelikult võiks öelda, et see on demokraatlikult ju meil alaliidus tehtud nii, et need inimesed, kes täna seal on, need on enim hääli saanud ja nii on. Läheme edasi. Minu jaoks on olnud Eesti Võrkpalliliidu üks sellised miinuskohti ikkagi see sotsiaalmeedia pool, see kuidas ala ennast, just ma mõtlen, mitte koondiste osas, kuhu tõesti nagu sa ütlesid, ka läheb väga suur raha eelarvest, aga just see kõik muu Eesti Võrkpallis toimub, et mulle tundub täna siia maani, kahjuks ma olen aus, Eesti Võrkpalliliidu Facebooki, Instagrami kontod, no neid tehakse väga amatöörsel tasemel ja meil ei ole liigal jätkuvalt oma sotsiaalmeedia kanaleid näiteks, et kas sina näed sellest probleemi, on see mingi koht, millel planeetakse lähiajal keskenduda, sest no isegi mitte ainult lapsed, vaid ka täiskasvanud veedavad tunde igapäev sotsiaalmeedia scrollides. Kui sind seal ei ole, kui sa seal ei ole hästi pildis, siis sa jääd väga paljudest potentsiaalsetest inimestest ilma. Eks ma arvan, et teises olukorras sa ütled, et see scrollimine pole heagi, et pigem tuleks sporti teha, hoopis ja, mitte scrollida. Seda ma ei suuda täna ise lahendada kuidagi. Aga sellega ma olen ka nõus. Aga jah, ma mingil määral nagu nõustun sinuga. Pigem, kui me võtame nagu teema kaupa, siis on ju, et see, et meil ei ole Kronimet liigal eraldi sotsiaalmeedia kanaleid, on ju. See on ikkagi täna strateegiliselt nii otsustatud, on ju, et ei ole, on ju. Et see ei ole mitte see, et keegi on jätnud midagi tegemata või et ma ei tea, pole viitsinud, on ju, et pigem ongi selline lähenemine olnud, on ju. Kas see on õige või vale, noh, sellel on, igal ühel on tähendab oma arvamus sellel, on ju. Pigem nagu ma näeksin tõepoolest ise ka mingid muudatusi, mis tuleks ellu viia selleks, et kas võrkpalli paremini müüa, kas rohkem pilti saada ja tegelikult võibolla siis, nagu sa ka ütlesid, tekitada rohkem tasakaalu, et meil ei oleks võibolla ainult nagu infot, mis puudutab koondisi, vaid tegelikult, kuigi meil on eraldi, ütleme, ma ei tea, Rahvaliiga Facebook ka aina selle jaoks, kus saaks, ma ei tea, Rahvaliigat kuvada rohkem. Kõigi see oli kõist välja surnud vahepeal. Ja see kõigis on hästi palju jälgijad mingist ajast. No igal juhul see on täna Sireti laua peal ja Siret tegeleb sellega, et seda uuesti ellu äratada. Et jah, me saame juurde panna, tõenäoliselt see võtab aega, et see ei ole nii, et homsest on nüüd jube palju infot on ja ma arvan, et ega see ka ei ole hea, kui me panemegi iga tunni tagant mingisust infot, siis seda müra tuleb nagu liiga palju, et seda tuleb väga strateegiliselt paika saada, et mida ja kui palju. Väga hea. Läheme edasi. Mis mul siin veel kirja on pandud? Hanno Pevkuri roll täna kaitseministri ameti kõrvalt. Kui palju ta alaliidu tegemistesse jõuab panustada, sa mainisid siin ühte nädalavahetust, et eks see vist ilmselt nii olegi, et nädala sees on muitega või see nii palju, et seal... Ei, me suhtleme temaga, ma ei ütle, et nüüd igapäevaselt, aga meil on erinevad kanalid selleks siis appi võetud, et tegelikult nii juhatus kui ka siis minul personaalselt Hannoga igapäevaselt vestlused käivad ja mingisuguseid otsuseid me
kas ühiselt või siis kahekesi ka langetame, et see, et ta füüsiliselt ei ole alaliidus koha peal või ei võta igal hetkel telefoni, noh, ka minul ei ole seda kogemust, et kui ta ei olnud, või minu ajal ta on kogu aeg olnud siis kaitseminister, et mul ei ole kõrvale panna siin seda hetke, kui ta oleks, ma ei tea, Riigikogu liige, et mina olen sellise olukorraga harjunud ja võibolla ta saab kuskil mujal küll rohkem olla võrkpalli jaoks, aga minu jaoks ta on igal juhul olemas. Milline Anna on inimesena, alaliidu presidendina? Ma ei oskagi sellisele asjale nüüd kuidagi niimoodi vastata, et... No nii, võitsime vahele lõpuks. Aga sa tunned Annat vist nii ambusest ajast, et temaga, ütleme, tutumine ei jää sul viimasesse aastasse. Kus juures ma arvan, et me saime Annaga tuttavaks ikkagi praktiliselt selle aasta alguses või ütleme eelmise aasta lõpus, et me mingid vanad kälid kindlasti ei ole. Selge. Järgmine küsimus, millised on uue aasta või järgmised sellised suuremad plaanid, kas sa saad midagi välja öelda, millegalal tööd tehakse, vaeva nähakse, mis võiks sellised võrkpallisõpradele huvi pakkuvad teemad olla? Ma arvan, et ma mingid asju ei hakka veel lahkama, et kui me saame alaliidus paika, siis võibolla neid muutusi või neid mingisuguseid mõtteid saab lugeda või küsida hiljem. Juba on õppinud. Ilus. ei tasu liiga vara hakata hõiskama. Täpselt nii. Ivar, me täname siin. See tunnikene vastuseid võrkpallisõpradelt on edukalt sooristatud. Nüüd saame minna tänaste teiste teemade juurde, nii et sa saad natukene vabamalt tingata. See on nüüd see koht, kus üldiselt Rene Teppan, kui tema teemad on lõpetatud, läheb kohvi jooma. Me loodame, et sa jääd laua taha ja ühined meiega ka teistel teemadel. Ma mõtlesin, et ma saan nüüd oma küsimusi küsima hakata. Kui sul on, me saame vabalt vastata. Jätame need lõppu. Jätame lõppu, selge. Läheme edasi. Graanul Invest, Eesti meeste ja noortekoondiste peasponsor. Ja me läheme edasi siis eestlased välismaal teemaga, jällegi rõõm on öelda, et eestlasi välismaal on nii palju mängimas, et me peame tegema siin teatud valiku. Me oleme selle aastal ikkagi üritanud seda meistrite liigat natukene promoda ka oma saates ja meil on hea meel siis öelda, et kuigi me võime vaadata, et Eesti meestekoondis ei ole nii-öelda viimase 15 aasta kõige paremal positsioonil olemas, siis viis eestlast ikkagi mängib meistrite liigas. Nad kõik on meistriliigas kenasti ka väljakul käinud. Esimene ring alagruppi voorust on läbi saanud, ehk siis kõik viis eestlast on oma klubiga siis ühe vastasega vähemalt korra juba mänginud või iga vastasega vähemalt korra mänginud. Ja no huvitavat on siin palju. Alustame võibolla Rööselarest ja Henri Treialist. Tema on siis seni näidanud sellised numbreid, 6 punkti, mis miinus 5 Ankara vastu, 4 punkti plus 2 on Olympiakose vastu ja 6 punkti miinus 2 Saksa vastu. Tabelis hetkel siis kolmas koht, ühe võidu ja 4 punktiga, nii et kõik on läinud suures plaanis nii nagu peab ja Henri Treial kinnitab, et on põhikoosseisu mees Rööselaares Belgia tippklubis, mis ka meistrite liigas siis hetkel ei ole viimasel kohal, vaid kolmandal kohal oma alagrupis. Ja mõnusat stabiilset võrku mängib seal ja lihtsalt seda alagruppi vaadata, siis meistrite liigas ilmselt neil edasipääsu on väga raske, et Siraat ja Saksa praegu seal tabelis eespool, et ka parima kolmandana ilmselt läheb raskeks, aga igal juhul kui see alagruppi juba saadakse meistrite liigas, siis need on väga kõvad mängud, mis hooajast kaasa võtta. Ja Saksa vastu siis eile kolmapäeva õhtul 2-3 kaotus, nii et tegelikult Rööselaare on siin suutnud keimi võtta siis vähemalt kõigi võistkondade vastu, ka Ankara vastu siis hooaja avamängus saadi üks keim kätte. Nii et kes teab, siin huvitavad üllatusi või tulemusi on sel hooajal meistriliigas olnud juba nii mõndagi, nii et loodame parimat, aga tõesti ütleme sedasi pääsu lootus nüüd kõige suurem ja kindlam ei ole. Märt Ammeru ja Tuurs, Märt, nagu me oleme rääkinud ka selles saates, on tänavusel hooajal ikkagi vaatet kõige huvitavam Eesti võrkpallur, keda jälgida. Koduses liigas on Tuurs tulnud nüüd rongialt välja, ollakse seal tabeli keskel nüüd Märt Ammeru mitmel puhul valitud mängu parimaks ja meistrite liigas on siis esimeses mängus Resove vastu, mis veidi üllatuslikult Tuurs 3-1 võitis, tuli Märt vahetusest 2 punkti plus 2.
Trentino vastu juba supermäng 17 punkti pluss 12, Trentinole muide siis Micheletto tõi 20 punkti pluss 12, meile juba väga kuulus itaallane, ja eile oli siis mäng Ljubljana vastu, kohustuslik 3-1 võit võeti sealt ära ja 15 punkti pluss 9 Märt Tammaru numbrid, tabelis teine siis Trentino järel ja Resovia ees kahe võidu ja 6 punktiga, nii et võib öelda Tours on saanud oma mängu kenasti lõpuks käima, suures plaanis ja Märt Tammaru on selle võistkonna üks põhiarhitekte. Tundub, et jah, see mõõn, mis neil oli, oli õigel ajal ära, et piisavalt hooaja alguses, et, et annab veel välja ronida seal enda liigas, aga meistriliigas nende seisud on tegelikult oluliselt paremad, see Resovia üle võit võibolla ei olegi väga suur üllatus sellepärast, et Resovia iga aasta paneb sinna pundi ilusaid nimesid, aga millegi pärast jätkuvalt need asjad ei klapi seal nagu kokku kuidagi, et ma ei tea tõesti, kas juhtkonna tasemel on asjad siis seal sellised, et, et ükski koosseis kuidagi päris seda täit potentsiaali nii-öelda välja ei mängi, noh võibolla on hooaeg veel natuke noor, et sellest aastast neid järeldusi teha, aga, aga kuidagi selline trend seal on, nii et, et Tursi võimalused ja meistrite liigas ma arvan edasi saada täitsa olemas. Läheme edasi Berliini Recycling Volleys, meie jaoks samuti väga oluline klubi sel hooajal. Timo Tamme on ikkagi väga selge põhimees olnud hooaja avamängus, võideti Benficat 3-0, kuigi päris napid keemi võidud, aga ikkagi 3-0. Tammemaalt 12 punkti pluss 7, täht oles mängus ei mänginud. Teine mäng Ankara Halkpanki vastu kaotati 2-3 tasavägine kohtumine, täht tuli vahetusest 1 punkt miinus 2 ja Tammemaa põhikoosseisus 8 punkti pluss 4. Ja eile siis mängiti Piacenza vastu, Itaalia tippu vastu kaotati 1-3 see kohtumine, Tammemaalt 11 punkti pluss 5 ja täht taas ei mänginud. Tabelis siis Berliin ühe võidu ja 4 punktiga kolmandal kohal, Piacenza 6 ja Halkpank 5 punkti. Nii et ütleme, mängitud on üsna võrdselt ja hästi, aga kui pool maad läbitud, siis ikkagi Berliin hetkel Piacenzast ja Halkpankist veidi maas. Natuke kahju sellest Halkpangi kaotusest, aga samas oli see mäng Türgis ja teine mäng Berliinis, mis kindlasti saavad mõnusalt koduväljakult nautida. Halkpank käis ka siin vahepeal klubide MM-il ja jäid nad vist neljandaks, kui ma ei eksi, said pronksi kohtumises Murserskit ja Jaapani klubilt kaotuse, nii et ma veel arvan, et ka Berliini võimalused tegelikult edasi saada on, on täitsa olemas, et loodame, et see Halkpank natuke väsind on praegu sellest. Mis on tore minu arust, me vaatame küll tähtsin meistriliigas, nüüd suur kandvatrolli ei ole täitnud, aga koduliigas, kuna neil on palju mänge ja ka nõrgemate vastastega Berliin teatavad, siis Saksamaal ikkagi parim klubi, siis täht on saanud minu arust just täpselt nii palju mänguaega, nagu tal vaja on, et, et ta ise ka ütles, et ta natuke muretseb, et kui ta peaks kogu aeg mängima täis minutid kõik mängud mitu korda nädalas, siis tervis kas peab vastu pärast neid vigastuspause, siis hetkel ta saab mulle tundub täpselt mõnusalt oma koormust jagada. Nõus, väga hea kooslus on seal Berliinis koos, et treeneril ma arvan küllaltki mugav on nendele mängudele vastu minna, kus just tabeli võibolla teise poole satsid vastu tulevad, aga, aga samas ma arvan, Berliin täna kodus, siis koduses liigas on nii enesekindel, et, et isegi Friedrichshafeniga neil väga, väga ei kõiguta ja täht ja viimases mängus ka, mis siin oli Freiburgiga 15 punkti ja täis mäng, nii et hea meel, et saavad ikkagi mõlemad seal korralikud minuteid ka. Ja playoffi siis pääsevad kõik loomulikult alagruppide võitjad, paremuselt teised võistkonnad ka ja kui ma nüüd õigesti vaatasin, siis ka sel hooajal siis kõige tugevam kolmanda koha võistkond pääseb, ehk siis on playoff 6, nimetatakse ingliskeeles seda, seal on kolm vastasseisu, kus siis need teise koha võistkonnad mängivad ja parim kolmanda koha võistkond ja siis sealt edasi minnakse veerand finaali, kuhu siis jõuavad automaatselt kõik alagruppide võitjad. Jah, ja pärast esimest ringi hetkel siis see parim kolmas koht on, ongi Berliini klubi. Ja loomulikult ei saa me mainimata jätta ka Renet Vankerit ja Maasegi Greenyardi. Nendel siis selline lugu, et esimeses mängus Praha vastu 0-3 kaotus, teises mängus Galati vastu 3-1 võit ja kolmandas mängus Luube vastu 0-3 kaotus. Ja ma vaatsin seda selle mängu, nädala mängu Luube vastu. Luubel siis näiteks Adis Lagumdzi ja põhidiagonaal, De Tšekol
legendaarne sidemängija juhtimas vägesid ja vahetusmees. Ei midagi muud kõige enamat kui vahetusmees on Ivan Zaitsev, endine võib öelda maailma üks paremaid mängijaid. Et sellise võistkonna vastu küll 0-3 kaotus, aga kõik geimid tasavägised 22, 25 ja 24 punkti sai siis maasse nendes geimides. Ja mina pean küll ütlema, et Renet Vanker mängis väga hea mängu. Et kui me oleme siin nüüd sidemängijaid kirunud, mitte ma ei pea silmas saadet, vaid laiemalt Eesti võrkpalliringkond just koondisel lainel, siis Reneti selline mäng meistrite liigas nii kõva klubi vastu annab küll lootust, et meil ikkagi on vähemalt Reneti näol selline mängija täiesti olemas, kes suudab Euroopa tipptasemel mängu mängida. Ega ta muidu põhikoosse just ka ei oleks. Kuigi me peame arvestama, et Maasseik ilmselt ei ole päris nii tugev, kui ta oli siin mõned aastat tagasi, et ta on natuke oma tasemes järelandud. Ja Renetiga on see sama küsimus tegelikult olnud juba pärast eelmist hooaega ka, kui ta klubis mängis tegelikult väga hästi, aga koondises kas oli väsimus, kas oli midagi muud, ei tea, aga ei olnud nagu sama enese kindel, et jah, ilmselt läheb aastatega aina paremaks, need mängud kindlasti on sellised, mis Luube vastu jääb väga pikalt meelde, et korralikult superstaarid seal vastas on tegelikult ja täis mäng ja nüüd ta saab kaks tegelikult mängu nende vastu teha, et kindlasti arengumõttes väga hea, aga nüüd jah, Renetilt järgmise sammuna ootakski seda, et võib-olla see stabiilsus ja enesekindlus säilib ja kestab terve hooaja jooksul. Ja naistest siis on meil kahjuks üks halb sõnum eurosarjadest, et CEF Cupi mänginud Bielsko Biala, ehk siis Kertu Laak langesid konkurentsist välja ja ei saanud siis edasi, kaotati oma kodusele konkurentile Keemikule kaks kohtumist ja sellega siis läheb kogu fookus nüüd Kertu Laagile tema koduklubil kohalikule ehk Poola meistriliigale ja ka seal nüüd ei ole enam võistkond nii edukas olnud nagu hooaja alguses, kus tõesti väga hästi esineti, oldi tabeli tipus ja Kertu oli suurim punktikütte. Aga Kertu jätkuvalt ikkagi põhi tegija ja selles suhtes kõik hästi. Huvitav sõnum naistest veel, Karmel Vares, kunagise korvpalli koondislase Veljo Varese 17-aastane tütar, debüteeris Prantsusmaa kõrgligas kanniridades, tõi ühes mängus siis 10 punkti, efektiivsus näitaja plus 6, kui naiskond kaotas 1-3 Pariisile. Karmel Vares väga huvitav tegelane Eesti võrkpalli, 186 cm pikkust, esimene välisooaeg ja kuna nüüd põhidiagonaal sai vigastada, siis väga huvitav näha, kas Vares hakkabki mängima. Igatahes väga suur ja huvitav võimalus on Varesel kohe sedasi tekkinud ja seda on rõõm näha. Ja meestest siis, kui kohalikest liigadest rääkida, Märt Tammearu, nagu öeldud, on Tuursi aidanud tabeli keskele 5-6 kaotust, kes on Prantsusmaa liiga ülekaalukalt suurim punktikütt. Vana hea, siis ova on Neve Satu. Täpselt nii, Pärnus. Tuli mees Pärnusse, ei teadnud veel täpselt, kus Euroopa asub, mis on inglise keel ja nii edasi, aga Aavo keel loomulikult voolis mehest meistri, kõigepealt Eesti meistri. Ja nüüd siis on ta tõesti taas Prantsusmaa liigas hea tooaega tegemas. 256 punkti on toonud Atu 11 mänguga. Järgmine mees oli seal üle 30 punkti vähem toonud. Ja meie mees, ehk siis Märt Tammearu, 23. liiga punktiküttide edetabelis 124 punktiga. Ja hea sõnum siia lõppu veel see, et Robert Täht ja Timo Tammemaa jõudsid Saksamaal karika finaali, võideti Lüneburgi siis poolfinaalis 3-2, otsustav game 15-11, Tammemaalt 9 punkti plus 4 ja Täht 2 punkti vahetusest tulnuna. Vot, nii et sellised sõnumid kiirelt konkreetselt ülevaadatud eestlaste seis välismaal, tervitame kõiki teisi eestlasi, kes välismaal on ja mainime ära ka Kevin Saare. Kuna me oleme teda ükskord ära unustanud välismaal mängivad eestlaste, siis lihtsalt mainime ära. Ja kui ma sain õigest aru, siis kas Kevin Saare perekond või keegi on tulnud Eestisse vahepeal puhkama, vähemalt Alari Saar pani Mustamäe spaast vastava pildi. Nii et ka see info, mis on äärmiselt oluline, on siin lõpetuseks öeldud. Tervitame kõiki välismaal mängivaid eestlasi ja läheme edasi. Koduse võrkpalliliiga nimitoetaja Kronimet. Anname metallile uue elu. Ja me läheme edasi ja väga kahetsusväärsel kombel ma pean ütlema, et vabandust, Ivar, me ei andnud ka sulle sõna eelmises voorus, et kas sa oleks tahtnud midagi lisada eestlastest. Ma tahtsin lihtsalt öelda, et sul on andmed väga hästi nagu paigas ja kõik on teada täpselt, nii et tubli oled. Ja on ka kiitust kuulda. Alar Rikberg üldiselt ikka ütleb, et ma ei saa midagi aru. Eks kõik isegi, kui ma loen paverilt maha, mingi statistilised numbrit, et ikka, et ei, see oli valest öelda. Vähemalt teed seda usutavalt. Näitekooli oleks pidanud minema mitte ajakirjanikuks. Aga läheme siis edasi, meil on karika finaalid toimumas ja Ivar jälle kiidan, ma ei tea, keda ma kiitma pean, ma tahaks ikkagi näidata, et me oleme selline tore saade, kus me ainult ei kritiseeri kõike, vaid me ka kiidame. Minu arust väga äge, karika finaalid laupäeval, Pärnus, suur kaala tuleb Pärnu kontserdimajas pärast seda,
pidu, seal on mingi ansambel, isegi kuigi tuugistart ei ole, selles ma olen veidi pettunud, aga Ivar, sa oskad kommenteerida, kuhu Pearu Paulus see kord jäi, miks seda laupäeval laval ei ole. Ta on ju Eesti võrkpalli igalal osalenud. No Pearu manager mina ei ole, nii et ma ei tea, kus ta on. Aga see võiks järgmine aasta olla parandatud päriselt. Pearu tahtis rahulikult ise mängu vaadata. Et peaksid manageriks saama. Manageriks ma ka ei saa. Aga kuidas see... Kuidas see karikavõistluste finaalide korraldamine on kulgenud alaliidul? Ma saan aru, et sõnud on head, et seal õhtusel kaalal vähemalt on juba palju kohti välja müüdud ja inimesed tulevad ja vaatavad, kes siis parimateks saavad valitud. No eks see on niuke Eesti võrkpalli jõulupidu oma parimas tähenduses, et alustame ju lõunast juba karikamängudega ja lõpetamegi siis peoga ja isegi kui pearat ei tule, siis ei tähenda, et pidu kuidagi kehvem oleks, ma arvan, et... No sellest sa eksid. No võt, okei. Okay. Jaanus Nõmsalu, ma saru korraldab seda asja, nii et kohalik ütleme, ja, kohalik pearu. Tema luuas selle tühimiku täita, jah. Jumal tänatud. Aga tegelikult ju ikkagi siin on suur roll ka ikkagi Pärnul endal, nii et Pärnu võrkpalli klubi tegi juba suvel ju sellise ettepaneku, et karika finaalid seal teha just seetõttu, et Pärnu 100 sellel aastal on. Pärnu võrkpall 100 või? Võrkpall 100 just. Pärnu linn on natuke vanem, jah. Ja minust on hea nagu mõte. Alaliit eesotsas juhatusega oli nõus seal seda siis ka korraldama. Nii. Et meie oleme üks osa korraldajatest, aga ega palju teeb ka ikkagi Pärnu ära. Nii. Kuidas, me läheme juba täna siin natuke familiaarseks alaliidu peasekretäriga, aga kuidas on, kas siis kui on karika... Sa ei pea minema. Aga ma tahan, ma soovin, kui on karika finaalid peetud, mingi langus, parimatele kohad või parimatele auhinnad kätte antud õhtul kotsenimajas, kas peasekretäri alaliit teeb mingi tantsu ka? Ei, siis ma sõidan Võsule koju. Ongi nii? Jah. Ja tuusi tutvusi seal tantsulaval sina, sa ei ole selline peasekretär? Ei, no tantsulavale ma nüüd küll ei lähe, et tutvusi ma võin ju teha, aga seda ei pea tantsu põrandal tegema. Sa siis kutsud inimesed ära sealt tantsimast, inimesed teedavad head aega ja siis sa ütled, et kuule tule ära, et ma räägin sulle nüüd võrkpallist. Selge. Kas midagi erilist on ka oodata seal karika finaalide päeval, kui Taraflex on maas? Muidugi. Muidugi. Naised tulevad väljakule, mehed tulevad väljakule. Kas seal mingisugust lisategevust ka toimub patuutlastele? On planeeritud. On planeeritud. Mis veel planeeritud on? On midagi põnevat, mida veel, et inimesed, kes kuulevad saadet, neid on kuuldavasti tuhandeid, mõtlevad, et miks sinna Pärnusse peaks tulema, siis nüüd Ivar ütleb, et sellepärast tulge. No eelkõige ikkagi mõte on ju selles, et võtame aasta kokku, vaatame Eesti parimat võrkpalli, seal ei peagi olema midagi uut ju sellepärast, et sinna tulla, et ma arvan, et sporti enne jõule vaadata on ka ikkagi oluline ja toetada tänu sellele, et vaadata seda koha pealt, ma arvan, et on väga oluline ja vajalik nii Pärnule kui kogu võrkpallile. Läheme siis finaalide juurde, alustame naistest, kell 1 algab juba karika finaal, kas see algusaeg on sellest tingitud, et see pidu saaks ikkagi pikk õhtul? Just nii. Naised tungivalt soovisid varem alustada. Aga tegelikult tõesti äge päev on selles, mina pean ütlema meie rannavõrkpalli treeninggrupp, Kaarel Kais, legendaarne advokaat, Kaarel Kais ütles, et sõbrad, nüüd on nii, võtsime 10 laua, 50 eurot nägu, köhige välja ja naudime õhtut ja mitte keegi ei puudu meie treenipunktis, nii et kui Kaarel Kais midagi otsustab, siis on otsus tehtud ja me lähme ka seda, neid mänge vaatame ja seda pidu nautima, aga alustame siis naistest, kell 1 on see mäng tõesti ja finaalis mängivad siis, no see sai huvitav vastas, sest kes hooaja eel enne karikavõistluste loos oleks selle finaali koosseisu välja pakkunud, see oleks võinud ilmselt miljonäriks saada ja Taldek on esimene finalist ootuslikult või oodatult Rae Spordikool Viiastoni võideti kahel korral 3-0, 3-0 ja võibolla veidi üllatuslikult, kuigi see tänavune hooaeg on juba tõesti näidanud ka koduses liigas, et Taldek on teistest mõnevõrra parem, siis ikkagi veidi üllatuslikult kindlalt mõlemad mängud 3-0 ja Rae vastu tulid, ei olnud seal sisuliselt Raeel üheski keimis sellist lõpuni võimalust, võibolla ühes keemis maksimaalselt. Nii et Taldek on hoos ja kindlasti suur favorit karikale. Karikat veel neile bussi viia ei saa, aga no oleme ausad, pigem seda finaali tuleb vaadata ka võrkpallisõppedel natukene teise nurga alt, et vaatame seda tubli vastast ja me jõuamegi selle tubli vastase juurde, see on siis Tartu TBT Farmatec Castre,
kes sai poolfinaalis jagu linnarivaal Torpat Tartu vald TKSK-st 3-2 ja 3-1 ja seda siis Tartu võistkond. Veel kord mainin ära, et Tartu Ülikool Bigbankist me hetkel ei räägigi, nemad olid sellest tugevamalt tabeli poolel, nemad langsid juba varem konkurentsist, nii et Tartu siis tugevused teine võistkond mängib tänavu karika finaalis ja just selle nurgalt ma üritasin siin ka vaata neid põhikoosseisu mängijaid, ikkagi huvitavaid nimesid leidub ka sealt, sidemängija näiteks meie rannavõrkpallur Liisa Lotta Jürgensoni noore mõde Grete Jürgenson, 18-aastane. Nurgaründajad, kes nende mängu veavad, on siis tegelikult tuntud nimed. Audentese endine põhitegija Elina Leebedeva, 19-aastane ja kogenud saarlanna 35-aastane Kadi Kalm, kes on siis Tartu esindusvõistkonnas erinevad tiitled võitnud. Tema on see teine põhitegija seal nurgas siis, nii et nendel see mäng päris paljuski rajaneb. Ja tõesti, ma julgeks küll öelda nii, et ka noored, kes seal finaalis siis mängivad, seal on palju noori mängijaid, et seda finaali tuleks nautida ja mitte vaata vist seda skooritablood. Et see on aru saadav, et Taldekil on komplekteeritud ikkagi väga korralik võistkond ja nemad selle finaali peaks võitma, aga et kuidagi noortele öelda, et lihtsalt minge ja nautige üks kõik, kui palju te keimides punkte saate. Taavi, oled sa nõus minuga? Pean olema, aga mul vastupidist infot millegi kohta ei ole. Ilus. Kuidas sina, kas sa oled ka elus mänginud mänge, kus ütleme vastasvõistkond on selgelt parem olnud, kas sa oskad öelda ka mängija vaatajaks, kuidas sa oled lähenenud nendele kohtumistele? Väga lihtne on neid mängida, päris ausalt, et meil võibolla tekisidki kõige suuremad käärid euromängudega, kui tulid mingid, oli Itaalia klubi, on olnud erinevaid jah, vastasseise, kus sa tead, et, noh, et see võiduvõimalus on ikka väga väike, aga see võtabki kogu nii-öelda pinge maha, võibolla kui sa isegi mõtle selle peale, see alateadvuses tegelikult sul mingit võidukohustust ei ole ja kõik just kui eeldavad, et see gameid lõpevad 25-15 ja üldiselt niimoodi tulevad tegelikult kõige paremad mängud. Kas on mingi võimalus, et Taldek võtab seda finaali liiga lihtsalt ja tekib sellesse mängu põnevus ka? Ma arvan, et seal on need erinevused piisavalt suured, et võibolla kui nad keimi kaotavad, et siis see raputab juba piisavalt palju ja võrkpalli võlu ongi see, et järgmine keim hakkab jälle nullist, et siis ilmselt nad suudavad ikka kokku võtta ja neid käike leida, et ma ei usu, et mängu kaotajas nii-öelda või võites kahtlustan. Oma vahel on siis kahel korral ka mänginud naiskonnad juba Taldek 17. novembril võitis 3-0 võidu 19-23-19 sai muide Tartu teine võistkond siis punkte, nii et ei olnud nüüd üli ühepoolne kohtumine ja eile mängiti Tartus ja seal siis tuntub, et see Tartu teine võistkond juba nii-öelda keskendus karika finaaliks, seal põhitegijad mitmed ei mänginud ja seal 3-0 Taldekile 13-20 ja 7 punkti sai siis Tartu naiskond vastu, aga Kristjan Kaisi abikaasa, Liina Kais on seal võistkonna treener, kindlasti Kristjan kodus annab ka sõnad kaasa, teine treener Jaanika Jakobson, nii et oma paljuski ikkagi oma hoolealused tublid Tartust on seda finaali mängimas, nii et tõesti kõigile neile, kes mängu vaatama lähevad, kas siis koha peale või televiisori vahendusel, siis proovida leida sellest mängust ka noortevõistkonnas sellised huvitavaid nägusid ja tegijaid, kellele tulevikus võiks juba kõrgemal tasemel kaasa elada. Läheme edasi meeste finaali juurde ja enne kui me meeste finaalist räägime, peame me tulema meeste poolfinaalide juurde ja no Tartu Bigbank Pärnu, seal ei läinud põnevaks kahjuks või õnneks, oleme kust poolt vaata, Tartu Bigbank esimese mängu võitis 3-0, mängis väga hästi ja teises haaras 2-0 eduseisu, mis tähendas siis seda, et Pärnu edasi pääsu lootsud olid kustunud, siis said ka paljud vahetusmängijad seal väljakule ja lõpuks Tartu võitis teise mängu 3-2, aga nagu öeldud, see lõputulemus enam oluline ei olnud. Ja kolm mees, Siri Jaakovs, Lõhmus, Juhkame on vedanud seda Tartu rünnakut päris hästi, et kui me vaatame siin näiteks Võrut, kelle juurde me ka varsti tuleme, siis seal ikkagi üks rünnaku liider, aga Alar Rikberg on saanud selle oma põhikohtsesu Tartus nii mängima, et sealt võib igalt poolt tulla ja ka temporündajad on olnud kohati mingites mängudes väga resultatiivsel, et selline ühtlane korralik löögi rusikas. Üldiselt loogiline on jah, et üks nii-öelda toimiv koosseis mängib eriti neid tähtsaid mänge, et vaevalt end Pärnu vastu kuidagi väga kergekäeliselt läksid, et seal on ka ju omad asjad paika loksunud Pärnu poole peal, et Teppan on nii-öelda hoogu läinud ja Raadik toetab kenasti ja on veidi loogilisem see mängupilt ka seal pool, aga jah, selles mõttes Tartul
oli küllaltki mugav, mulle tundus, et nad on saanud oma mängu päris stabiilseks, et kui hooaja alguses me võibolla esimese mingi mängu pealt tegime siin mingid järeldusi, on ju, siis ei ikkagi väga-väga loogiliselt on kulgenud see hooaeg nende jaoks. Jah, kui Talde kõrval jätta, siis on Tartu ikkagi mänginud kõik ülejäänud mängud selle hooajal pigem väga hästi ja ma julgeks ikkagi öelda, et Tartu koosseis nüüd ei ole nii võimas, et Pärnu vastu seda ütleme siis tegeliku 5-0 võitu, kui me arvestame, et käime esimeses mängus ja teises mängus siis, kui oli veel midagi mängus, et seda ma isegi peaksin natuke üllatuseks, et ma julgeks öelda, et kui sul on ikkagi Pärnu meeskond, kus on René Teppan, Andrus Raadik, seal on, võtame näiteks Tammiksaare juurde, Vanamõisa juurde, Švansi juurde, et need on kõik ikkagi meistriigas ka juba aastaid mänginud ja olnud ka põhikoosseisus, et see, et Pärnu ikkagi üldse Tartule vastu saanud, minu jaoks oli väike üllatus. Ma ütleks. Teppan veab seal rünnakut ikkagi sisuliselt üksinda, see küll Raadikut mainisid, aga no Raadik ikkagi ei ole selline võimas Raadik, keda me siin 5 aasta tagant näiteks mäletame, et kes suudabki lüüa keskmiselt mängus 20 plus punkti, et ta pigem on sellises toetavas roolis, mis ei tähenda seda, et ta ei võiks olla kevadel heas vormis, aga praegu ikkagi Tartu vastu jäi ka tema puhul väheks. Mõtleks Pärnu kohta, mulle tundub, et nad on just kui teistest natuke nagu paar kuud maas, et see pead ja asjad on sarnased, mida teised tegid nagu hooaja alguses, et nemad, mulle tundub, selle uue sidega on saanud asja loogilisemaks, aga just kui ikkagi on teistest natuke maas, et neid kõikumisi on oluliselt rohkem kui teistel. Kiidame tartlasi ja tartlaste vastane on siis karika finaalis tänavuse hooa, ütleme siis kõige suurem soosik tiitletele Selver Taldek, aga see, kuidas Selver Taldek poolfinaalist edasi sai, no kui jälle Ivar mõelda, et kuidas Eesti võrkpalli populaarsemaks teha, siis no see oli ilmselt jällegi hea näide sellest. Esimene mäng Võrule 3-1 ja Võru Parrus oli siis mängimas seal oma põhikoosseisus, aga Selveril polnud kahte nurgaründajat, Tristan Tähte ja Joosep Põldmaad, mis tähendas siis seda, et nurgaründajana mängis Keit Puparti kõrval Johan Vahter ja kahe peale kokku need nurgamehed suhtsid siis 4 geimiga täpselt 11 punkti tuua, efektiivsus näitaja -5. Et Puparti ja Vahter küll mõlemad väga tublid omas rollis, aga ikkagi no, nad ei ole selgelt oma tüübilt sellised rünnaku liidrid ja teine mäng oli siis selg vastu seina, Selver võitis mängu 3-1, see järel ootas ees kuldne game ja kuigi Võrul oli mitu matchpalli kasutada ja minu arust ka seal päris hea šants mõnest kaitsepallist see võit ära võttagi, siis kokku võttes 20-18 Taldekile kuldne game ja nemad ikkagi finaalis. No oleks Taldek välja jäänud, oleks see vastu üllatus olnud ja selline erine sündmus Võrule? Natuke oleks tegelikult isegi äkki tahtnud seda, et nüüd me saame muidugi hästi loogilise ja kvaliteetse finaali ilmselt, aga nagu ma hooaja alguses ka korra mainisin, et Võru on täpselt selline võistkond, kellele anda võibolla üks võimalus karika finaalis ja sellest võib neile piisata. Et see emotsioon, mis nad suudavad võibolla mingitel hetkel tekitada, on päris äge ja selle pealt on vabalt võimalik tiitleid võita, kui sinna jõutakse, et väga-väga lähedal oli see edasi pääs, aga teine pool, mis mulle sellest olukorrast nii-öelda, mis Selveris ja Selver Taltechis tekkis, oli see, et kui on näha, kui oluline mees on Tristan Täht, et kui tema ikkagi ära kaob, siis see Selver ei ole enam üldse see Selver, et noor mees, aga on ikkagi oma rolli seal teinud üli oluliseks täna just siis rünnaku poolel. Ja teine mäng, Tristan Täht, Selveri parim 21 punkti, efektiivsus näitaja plus 9, rünnakul sai 42 tõstet, ehk isegi oluliselt rohkem kui diagonaalründa Oobri sai ja rünnaku protsent siis 45, mis nii suure tõstet arvu puhul ju väga korralike vastu, et ka 53, nii et Tristan Täht ei ole mitte ainult. Ja vigad arv väike, et 4 viga tegelikult, palju siis 5 geimi, mis mängisid põhimõtteliselt siis kokku kuldse geimiga, et 42 tõstet, et väga korralikud numbrid ja. No ta mitte ainult ei ole nüüd sel aastal löönud seda Ustlahti liigas, vaid ta on kogu selle seina liigal minu arust maha võtnud ja sealt läbi läinud. Et selles suhtes ikkagi väga äge tõus ka tähtsates mängudes, nii et kui Täht oli tagasi, siis Selver selle teise mängu ikkagi kätte sai ja ka kuldses geimis oli parem. Mis oli huvitav, Santuse kõrvaga Kristo Kollo mulle tundub on natukene juurde pannud ja saanud paremasse vormi just selles samas karika otsustavas mängus. Oli Kollo põhimõtteliselt see, kes kui ma õigesti mäletan seal mängu lõpus võistkonda vedas, nii et kui Kollo ka ikkagi saaks sinna paremini punktitoojate juurde, siis Võru ja teises pooles ka midagi välistaks nende puhul. Ma arvan, need rünnakunumbrid, mis Kollol siin selles viimases mängus on ikka väga, väga okeid, et kui ta seda suudaks hoida, siis oleks tip top, aga just see, mis ta kaitses seal tegi, et mis võimalusi ta tekitas võistkonnale, oli ikkagi väga muljetavaldav, et jah, seda hoida.
Finaal siis kell 4 Pärnus laupäeval ja omavahel seni Selver Tartut on Tartu Bigbanki, vabandust, mainime ka toetajate nimed ära, muidu need kaovad tagant ära varsti ja ei olegi muud öelda kui ainult Tartu. Hooaja avamängus 1. oktoobril siis mäletatavasti Selver võttis 3-1 võidu, seal oli ikkagi päris selge taseme vahe tundus ja teises mängus siis 19. novembril võttis Selver 3-1 võidu, seal anti kolmas game ära, aga ülejäänud gameid tulid ikkagi nendele ja viimane game lausa 25-16, nii et no selge favorit on ikkagi Selver TalTech, aga ma julgeks öelda, et siin viimase kuu aja tulemused annavad lootust, et me võiks näha ikkagi tegelikult tasavägist finaali ja mõlemal on siin omad selged võimalused. Ja meil ei ole tegelikult ülevaadet hetke tervislikust olukorrast. Me oleme sellises perioodis, kus iga päev võib tulla üllatusi ja ütleme, et ikkagi liiga ja võistkonnad on sellised, kus iga mehe haigestumine võib panna ikkagi selle tiitli teise võistkonna kappi. Mis me ennustame siis? Võtame kõik kolm selle võimaluse ette. Meeste finaal, kes võidab ja mis tulemusega? Mina ise ei taha üldse ennustada, aga saate huvides ma olen valmis midagi ütlema. No aga ma ütlen, ma arvan, et see läheb 3-2 mäng ja Tartu võidab. 3-2 Tartule. Kes suurim punktikütt on võitjate poolel? Siriakovs, Lõhmus, Juhkami või tuleb Mart Naaber? Naaber võib tulla, aga punkte ma arvan teeb Juhkami. Juhkami? Ja. Tähtsas mängus veab võistkonda kapteni vääriliselt. Ivar, mis sina arvad? Kus juures võeti just sõna teist ära? Selles mõttes, et... Sa lihtsalt pead ütlema Juhkami. Ja ma tahtsin Juhkami meelega öelda. Ja tõepoolest sellepärast, et Rakvere kutt ja kunagi nooruses koos jalkat mängitud näiteks minu maja taga. Aga ja. Ei ole oluline fakt. Mul just tundus täna saatuks huvitavamaid asju. Et aga pigem isegi paneks panuse praegu Tartu peale. Lihtsalt, et ka natuke nagu põnevus tekitada ja ikkagi Juhkami peale. Et... Selge. No siis saate huvides ütlema TalTech, et võtab selle finaali Tristan Täht. Ma ütlen, et võtab finaali 3-2. Ma arvan ka, tuleb põnev mäng. Ja ma ütlen, et Tristan Täht võtab siis siit 30 punkti ja efektiivsus näitaja plus 12. Lööb pöörduks ja pauguga kinni. No, täpselt. Aga ma usun, et Täht on selles mängus hea. Ma vähemalt loodan, ütleme nii. Kui ma vaatan jälle neid mänge, kõige tähtsam on minu jaoks see, et noored mängijad hästi esineksid ka tähtsates kohtumistes. Ja kuna Täht on siin põhimeestes kõige noorem ja hiljem esile kerkinu, siis kahtlemata soovin edu talle, aga tõesti loodan head mängu ja soovin edu ka mõlemale võistkonnale. Minu üks huvitav sõnum siin saate lõppu. TalTechi spordihoones toimub 30. detsembril heategevuslik naiste võrkpallimäng Olevik versus Tulevik. Ja siin ei ole nüüd Viljandi tulevikuga tegu, et ei tule Viljandi jalgpallivõistkond kuskile võrkpallimängima. Ja vastamisi lähevad siis Eestis mängivad paremad naisvõrkpallurid, keda meil Eesti liigas on praegu päris palju. Ja vastane on Eesti U20 koondis, kes siis valmistub Ida-Euroopa võrkpalliassotsiatsiooni, ehk siis EVSA meistrivõistluste turniiriks ja see turniir peaks asetleda jaanuaris, aga mis on äge, Marko Mett on seal sõpradega seda üritust kokku ajanud ja tundub, et tehakse selline äge asi, seal on eraldi nii-öelda päevajuht võetud, seal on 5 eurot sümboolne pileti raha, mis siis läheb kingitud elu fondile nii-öelda hea tegevuseks ja tundub, et tahetakse midagi sellised ilust ja toredat pakkuda ja see mäng siis algab pärast TalTechi Optibeti ja Kalev Cramo korvpalli mängus, nii et on ka pandud sellise mitu asja tundub TalTechis kokku, et äkki jääb ka mõni korvpallisõber kohtumist jälgima ja no nimekirja on korralik, võtame siin siis Eesti koondist esindava või seda võistkond esindava koosseisu Liis Kivilo, Silvia Pertens, Anna Pajula, Elisa Annette Peit, Maren Mõrd, Karoliina Kiberman, Marili Lass, Katrin Põld, Häli Vahula, Liisbeth Pill ja Kadri Kangro, nii et ikkagi väga suures osas Eesti koondis. Ja ka rannavõrkpalli usku läinud, aga ikkagi ka saalivõrkpalli armastav Eeva-Liisa Kuivanen näiteks võistkonnas. Ja vastastel on siis kohal oma koondise paremad eesotsas Noora Lember ja Carlotta Kattaiga, aga Karmel Vares peaks siis ka tulema, aga ma ei teagi nüüd, kui tal ikkagi Prantsusmaal on põhimängija koht, siis kas ta sealt klubist ikkagi ära lastakse, see on oma ette küsimus, aga kindlasti Mett ja teised teda seal väga mängimast tahaks näha, sest ta on hästi oluline lüli ka sellel noorte koondisel. Et sinna tasub ka minna.
Tallinnas ka mäng ei tule kaugele Pärnusse sõita selleks see kord, et mängu näha vähemalt need, kes siis Tallinnas elavad. Ja tänase saate lõppu mul on võimalus esiteks küsida Ivarilt, millised sinu küsimused olid. Meil aega on täitsa kenasti, me oleme alla kahe tunni suutnud teha saadet, see on küll uskumatu. No esimene kõige oluline küsimus on see, et kui me siin hubases stuudios oleme siis, ja alustasime hommikul kell 9, siis kuhu jäi ikkagi see niuke meeldiv hommikusöök? See jäi sul koju, sa pead oma lähikondsete otsa vaatama, et miks ei olnud. Sest ikka pikale sõidule siis sealt Lääne-Virumaalt Tallinnasse ega tühja kõhuga ei saa minna. Mulle lubati ikka putru ja isegi näed siin kapi ukste vahelt oli näha neljavilja pudru pakki, nii et... Üld me sööme pärast saadet. Siis kui on pinge langus, kõik on tehtud, jutud on räägitud, siis hakkame sööma ja jooma. Jumal tänatud. Ja... Nii on, see oli ainus küsimus. No tegelikult põhilised küsimused läksid siin, mis ma kirja panin, pidid minema jalgpalli liidule, aga näed, üks mees, ma saan aru, et vist kuulis, et ma olen küsimusi hakanud kirja panema ja otsustas, et ei tule üldse kohale. Nii et, no igatahes mingit väga... Ma saada kirjalikult need tale. Saada kirjalikult. Minu arust jalgpalli liidu president... vastab ka kirjalikult tihti küsimustele, nii et ma arvan, et ka Mikkelgi on harjunud sellega. Võt. Aga Mikkel, me loodame järgmine saates näha. Väga tore oleks teda ikkagi taas siin kohata, nii et Mikkel, oled oodatud, koht on sulle jätkuvalt olemas ja näeme varsti. Ja enne siis saate päris lõppu olgu öeldud, et me tegime ka Mikkeliga esimese võrkpalli mälumängu. Taaviga osales, mitmenda koha tema võistkonnaga saite? Tead hea küsimus. Tegime konkurentsis, päris pikalt see Tarmo Tiisleri ja teiste sõttudega. Jaa, me natuke seal tegime rumalusi ka, et kiirustasime võibolla mõne vastuse rasatmisega, aga ikka kuskile keskele jäime lõpuks. Ma täpselt koht isegi ei mäleta. Ega siis sellepärast ei käida seal. Ei, muidugi. Ikka sõbrad ja võrkpall on see, mis meid kokku toob. Aga olgu siis üks küsimus käsitud. Ma esitan oma ühe küsimuse, mis minu poolt seal tuli. Nii et võrkpallisõbrad saavad mõelda vastuseid, kuugi saatmaneid ei pea. Saatke oma ajuned, kui need vastused kuskilt tulevad ja järgmine saadame, ütleme õige vastuse. Ja küsimus on siis selline. Enne tänavust hooaega oli need kaks Eesti koondiseski tegusid teinud võrkpallurit viimati ühes klubis mänginud mõne aasta eest. Nende esimene ühine koostöö jääb aga 12 aasta taha, kui nende võistkonnakaaslaste hulka kuulus muuhulgas. Selline tuua nagu Sander Steinberg ja Andres Toobal. Nii et millisest kahest tegev võrkpallurist käib jutt, keda siis küsime. Ja järgmises saates lubame anda vastuse. Mina aga tänan lõppu veel Marko Kiljakut, kes aitas meil teha kenad kõllid sellel saatel, nii et kes tänases saates uusi kõlli kuulsid, see on Marko töö. Aitäh talle, temagi suur võrkpallisõber. Ivar, suur tänu tulemast, kuidas oli? Sa ei ole väga palju ülipikki intervjuusidel võrkpalli seltskonnal andnud. Kas see oli väga hirmus ja jäi see viimaseks korraks või teed tulevikuski? Ei olnud midagi hirmusat, nii et kui kutse saan, siis olen kohal. Ära nii veel luba, sest muidu meil võibolla hakkab iga nädalse kutsed olema. Oota, kuni ma rääkima hakkan. Taavi, kuidas sulle uus peasekretär mulle jätis? Positiivne. Ega ma ei olnud taustauuringut teinud ja varem kokku puutun, nii et selles mõttes ongi julge tunne ilmselt tulla selliseid vestlusi tegema, kui oled töösse jõudnud süveneda ja plaan on peas nii-öelda valmis, et sa ei pea siin hakkama hämama. Nii ma nagu võibolla varem. Sinu töös oli poliitikas, et meil on ikkagi konkreetsed küsimused ja vastused. Nii et kokku võib võtta, et tänas saates oli külaliseks endine häma ja nüüdne konkreetse jutumees Ivar Illeberg. Igatahes suur tänu sulle veel kord. Soovime edu Võrkpalli Liidule oma töödes tegemistes. Oleme lootusrikud tuleviku osas. Aitäh ka kõigile kuulajatele. Kohtume taas loodetavasti juba õige pea. Aitäh. Tšau. Eesti kõige põnevamad podcastid on Delfis. Kuula tasku.delfi.ee